sin ziangh yaac daaih, weic maaih yie nyei maengc mbuo norm zoux fungx bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac goux longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, benx muoz yie gorngv, hingh mun nyei qangx, dangh jiex mbuoqc zanc, yie ziouc duqv hingh jiex. Yie buoqc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv bun jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Zuov zengv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, aengx zuqc nzuonx daaih buangh mienh muoz doic, caux jienv fin-saeng, fin-saeng caux jienv lai, longx hnyouv nyei oc. Laah bun ziangh hoc meih gorngv waac ziex deix mienh muoz oc, lai. Zuov yie oc, gorngv fih hnangv zuov yie oc, fin-saeng aac. Baengh orn bun taux mbuo yietc zungv, zuov bieqc daaih muangx nyei caux nqa'haav aengx zipv mingh muangx nyei mienh. Zuov yie, zuov yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz yiem naaiv deix caamx mbuo juangc jienv hoqc oc. Hmuangv doic oc, wangc siangx nyei ndiouh, siec diuh ndiouh. Liuz aeqv, yiem ih zanc mbuo ziouc se aengx hoqc jienv da'luoqc nyei oc. Da'luoqc diuh ndiouh gorngv taux zinh nyaanh. Liuz aeqv, yiem naaiv nzunc mbuo yaac aengx hoqc jienv taux da'luoqc nzunc oc, se gorngv taux siou zinh nyaanh nyei jauv. Mienh muoz, mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Tov mbuo fih hnangv nyei oc, zatv fungx bun mbuo yietc zungv nyei jiu-baang doic mienh muoz gorx-youz dorh muoz weic bun ninh mbuo yietc zungv haih duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv. Laengz jienv nyei yiem ih hnoi mbuo buangh doic oc, se oc, yiem naaiv 6 hlaax 21, 2025 oc. Yiem naaiv Taiv deic nyei se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc ih hitv nduoh norm nduoh buon. Yiem Meiv Guoqv nor, benx leiz-baaix hmz oc, siec norm nduoh buon benx lungh muonz zanc mbuo aengx duqv buangh doic. A'hneiv haic oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Chia sẻ oc, zatv chia sẻ fungx bun yietc zungv jiu-baang doic duqv juangc jienv oc, mangc oc ga'kaeqv. Tengx jienv chia sẻ bun ndo waav dongh ndo waav mienh nyei nyaanh mbuoqc tong wuov deix mienh, mienh nyaanh mbuoqc tong wuov siou nyaanh maiv jienv wuov deix aqv. Haaix zanc haaix lorz duqv nyaanh nyei mv baac yietv taux ziangh hoc longc nyaanh mv baac maiv nyaanh longc, nyaanh mbuoqc tong. Ih hnoi nor zuqc mangc, zuqc chia sẻ bun deix mienh oc. Laaih ih hnoi ndo wuov yie buatc meih caux fin-saeng zuqc lui fih hnangv haic nor, yie zorqv mbuo i dauh mv nungx mbaih nyei. Yie zorqv yie bieqc mbu'ndongx mingh buatc mbuo i dauh zuqc lui fih hnangv nor, i dauh mbaih jienv nor buatc mbuo caux mbuo nitv fatv haic nor, yie zorqv nyei yiem mbu'ndongx mingh, mbu'tong bun fin-saeng mbu'ndongx lorqc. Zieqv duqv gorngv haaix dauh benx haaix dauh nyei oc. Mangc lui liuz. Hnangv a'laaih nor, a'laaih jiex fin-saeng ninh benx yietc daaih nyaanh mbuoqc tong nyei mienh. Ninh lorz duqv nyaanh camv nyei, maaih longc gauh camv, longc gauh camv bieqc nyei. Ninh nor haaix zanc naaic qiemx zuqc aengx zuqc naaiv. Zuqc hoqc yie da'hnangv nor, hnangv nor haih siou zinh nyaanh. Laaih maaih zuqc zuotc deix yie oc, zuotc deix yie siou zinh nyaanh. Yie siou jienv nor camv gorx hniev gorx, dongh wuov nyaanh dongh wuov deix faix yie wuov. Nyaanh dongh wuov deix faix, siou duqv deix, duqv nyic faah ziepc kilo mv bei lorqc. Siou daaih hengx hengx. Dingh nyungc nor siou duqv nor siou deix nyaanh dongh weic zuqc mv mangc maaih haaix dauh oix longc ninh mbuo zorqv daaih siou jienv. Mv zeiz siou la'bieiv haic. Mv zeiz, maiv la'bieiv siou. Laengz zingh, laengz zingh mienh muoz oc, dongh yiem ih ndorm, yiem ih ndorm, yiem naaiv norm ziangh hoc dongh meih mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh oc. Laengz zingh oc, dorh liuz laauv fih hnangv nyei oc, zanc-zanc duqv bieqc daaih ชมพูนุช oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, maaih camv dauh nyei ชมพูนุช gorngv zorqv yie oc, zorqv yie oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv maaih qangx daaih buangh doic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, yiem ih ndorm nor aengx caux jienv naaiv dauh Yien oc, Yien Sally oc, yiem Meiv Guoqv, hnamv daaih yiem Meiv Guoqv. Laengz zingh oc, yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc nor se ih hitv oc, lungh maanz hmuangx oc, siec norm lungh maanz hmuangx benx longx haic nyei qangx dongh meih mbuo oc mingh zoux gong nzuonx taux biauv mbenc nyanc mbenc hopv fai, naaiv deix camv se benx meih mbuo duqv maaih qangx oc, horpc haic hnangv naaiv nor koi dienx taaih daaih muangx jienv mingh, zoux jienv lai-hnaangx mingh oc, zoux jienv gong mingh oc, hnangv naaiv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yaac fih hnangv nyei oc, laengz zingh naaiv dauh Meiv Jiv oc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc daaih oc, camv dauh nyei janx-zei nyei mienh muoz oc, meih mbuo fiev janx-zei nyei nzaangc nor tov zuiz aqv. Mv nangc haih doqc nor, tov Tin Gaeng ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh oc, duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Hnangv naaiv mienh muoz fih hnangv nyei oc, mbuo norm ziangh hoc mbuo aengx bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac. I norm leiz-baaix oc, weic zuqc norm leiz-baaix mbuo mv duqv buangh hnangv nor, i norm leiz-baaix mangc gaax fin-saeng jangx haic mbuo fai bun fin-saeng gorngv deix waac oc. O, zengv jangx mbuo camv nyei. Yietc norm leiz-baaix mv buangh doic naaic haiz lauh nyei oc, bun mbuo hnamv daaih mienh muoz yaac jangx taux mbuo. Maaih deix ninh mbuo mv duqv jaax-nziouv mbuox ziangx liuz nor, maaih deix mbuo bieqc daaih ziex nzunc ziex nzunc nyei mv baac mv buatc yie mbuo. Se tov zuiz yie mbuo maaih gong-bou nzunc baav haih duqv jaax-nziouv mbuox ziangx. Nzunc baav nor za'naaic mv haih mbuox mv hingh aqv, taux ziangh hoc mbenc mv cuotv fai zoux mv hingh se piatv mingh. Baac jangx mienh muoz, hiuv duqv mienh muoz yaac jangx taux, mienh muoz yaac jorm hnyouv bieqc daaih tengx jienv muangx yaac aengx taan cuotv dongh mbuo juangc jienv taan nyei. Mbuo nyei gong daaih hnangv nor hnangv lorqc, mv maaih haaix nyungc gauh camv dongh Tin-Hungh bun mbuo hiuv nyei. Mbuo mv horpc zuqc siou jienv mbuo ganh longc, mbuo horpc zuqc taan cuotv bun ganh dauh. Hnangv Ziouv Yesu nyei hnamv bun mbuo, ninh baeqc baeqc nyei bun mbuo, baeqc baeqc nyei duqv zipv daaih, mbuo yaac oix taan cuotv. Haiz mangc gaax ih zanc 6 hlaax, hnamv jienv gorngv ndau mbuo taux naaiv 7 hlaax dorng nor haih hoqc duqv ziangx mv deix yietc zungv siec diuh ndiouh. Liuz mangc gaax gorngv yiem mbu'ndongx mienh muoz hnamv taux maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei houx-dauh, haaix norm dorngx wuov oix hiuv oix haiz nor, laai aac mbuo bun ninh mbuo hnamv deix liuz taux jienv mangc gaax maaih haaix dauh oix norm baav houx-dauh daaih bun mbuo fai. Se ndau wuov gorngv deix jiez gorn nyei waac hnangv nor ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv juix deix gorngv deix jiez gorn nyei waac. Hnangv mienh muoz hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, naaiv norm hoc-dauh oc, hoqc jienv yiem naaiv cietv hlaax dorngx nor, ziemx nor oix hoqc dorngx naaiv norm hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh oc, siec diuh ndiouh mbuo duqv hoqc dorngx liuz mangc gaax mienh muoz yiem mbuo nyei nza'hmien, yiem mbuo nyei hmuangv doic fai dongh mbuo haiz oix hoqc hiuv nyei jauv, hnangv naaiv nor mbuo gunv mborqv nzaangc daaih oc, mborqv nzaangc bieqc daaih, juix bieqc naaiv, yiem dongh ih hitv mbuo haiz nyei oc. Naaiv norm ziangh hoc nor yie mbuo buatc hnangv oc, cuotv liuz naaiv norm ziangh hoc mv mborqv nor, nqa'haav mborqv nor yie mbuo mv buatc. Mv baac laengz jeiv nyei mborqv bieqc daaih yiem yie mbuo nyei Messenger oc, laengz jeiv nyei bun mborqv taux, bun taux yie fai bun taux gorx-kaeqv fai bun taux fin-saeng fai nor, yie mbuo haih duqv buatc, yie mbuo ziouc haih duqv mbenc oc, bun fin-saeng haih mbenc naaiv deix hoc-dauh daaih njaaux mbuo oc. Gorx-kaeqv, meih nor zuqc mbuo norm nyungc hoc-dauh lorqc meih hoc. Hnamv jienv nyei gorngv haaix norm hoc-dauh ga'yaauc fai ni, hnamv jienv. Weic zuqc fin-saeng nyei hoc-dauh naaic mv zeiz pou-tong nyei hoc-dauh. Dongh mbuo la'guaih haaix nor hnamv ndau wuov nyei hoc-dauh. Weic zuqc ndau wuov yie hnamv nor dongh ndau wuov hoc-dauh dongh mbuo maiv nangc maaih fin-saeng haih njaaux duqv nyei hoc-dauh. Yie oix bun fin-saeng haih njaaux. Hnangv ih zanc naaiv siec diuh ndiouh mv baac yie hnamv daaih maiv maaih dauh fin-saeng haih njaaux. Yaac hmuangv doic nyei jauv la'haaix, dongh mbuo hoqc jiex daaih jauv la'haaix yaac maiv maaih dauh fin-saeng haih njaaux duqv. Weic zuqc fin-saeng kauv hoqc nyei jauv naaic mv nangc hnangv dieh dauh. Nor mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh maaih nduqc dauh fin-saeng yiem mbuo mienh mbu'ndongx dongh duqv kauv hoqc taux naaiv deix jauv la'haaix naaiv daaih dorh daaih njaaux mbuo Iu-Mienh fingx, za'gengh haiz longx haic. Naaiv nor yie hnamv jienv lorqc laah, hnamv zoux norm hoc-dauh dongh ndau wuov mbuo mbong zaangc mienh maiv nangc maaih, maiv nangc duqv hoqc, maiv nangc duqv hiuv. Nor mbuo horpc zuqc, mbuo mbong zaangc horpc zuqc hiuv nyei, horpc zuqc hoqc nyei, weic zuqc ndau wuov nyungc baav naaic za'gengh mbuo hnamv maiv taux, mbuo mv duqv muangx jiex. Nor mbuo benx siang nyei yiem mbuo mbu'ndongx nor za'gengh longx haic nyei. Naaiv hiuv duqv nor yie hnamv jienv norm hoc-dauh nyei, hnamv jienv mbong ndau, hnamv gorngv oix mbong ndau nyei. Ninh nor hnamv jienv lorqc, se laengz zingh Tin-Hungh. Nor hnamv gaengh tong nor se tov Tin-Hungh bun qangx gorngv buatc mbuo mienh qiemx zuqc haaix nyungc la'haaix oc. Hnangv gorngv pou-tong njaaux Ging-Sou la'haaix fai haaix nyungc jauv la'haaix nor, mbuo hiuv duqv mbuo maaih fin-saeng camv nyei, dongh mbuo kauv Ging-Sou ndo nyei maaih nyei. Mv baac lengc nyei nor se naaiv yie buatc se maaih zoqc nyei. Yie hoqc wuov hnangv nor, niouv cingx daaih nor maaih lorqc. Hoqc heuc duqv lorqc, hoqc liuz nor meih maiv cingx daaih niouv. Nor hoqc, nor hoqc lorqc. Nor se gorngv deix zien yaac gorngv deix njaaux caux mbuo mienh muoz. Hnangv nor mbuo dorh mingh hnamv oc mienh muoz, se gorngv maaih hnyouv nor tov oix hoqc hiuv nyei jauv orqc, hnangv nor gunv jiu tong dongh mbuo, jangx gorngv nor mbuo pou-tong mbuo mv nangc haih lorz duqv buatc, lorz duqv muangx yiem pou-tong yiem mbuo mienh nyei waac orqc. Hnangv nor se jiu tong daaih yie mbuo duqv zipv fienx, yie mbuo haih liuc leiz yaac haih mbenc orqc bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv weic tengx mbuo, za'gengh tengx duqv mbuo nyei wuov nyungc orqc. Hnangv naaic nor mienh muoz ndaangc mbuo oix borqv jienv yiem naaiv norm leiz-baaix dongh mbuo aengx hoqc hiuv gorngv taux siou zinh nyaanh nyei jauv yiem da'luoqc nzunc naaiv mbuo mingh daux gaux weic deix dien mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Fin-saeng aac, tov fin-saeng orqc longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic deix orqc naaiv dauh Gu Ten oc, Gu Ten orqc, Gu Ten Saiv Yaangh yiem Sacramento, California nor orqc. Gu Ten ndorm ninh yaac duqv juix waac daaih gorngv tov daux gaux weic deix ninh oc orqc, ninh butv nyei baengc, ninh ndie-sai yaac zaah lorz mv buatc gorn-baengx yaac tengx mv duqv, bun ndie nyanc yaac tengx mv duqv orqc. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic, gorngv, ndau Gu Ten ninh gorngv ninh nyei hnoi-hnoi orqc haaix zanc yaac sin jorm orqc, butv juangv maaih juangv nor orqc. Nor tov daux gaux weic, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh orqc. Hnangv nor nor aengx da'nyeic dauh oc, daux gaux weic deix naaiv orqc, Zanh Horc oc, Zanh Horc fin-saeng buatc cuotv Facebook orqc, buatc wuov nziex ndorpc cie fai cie nyorqv mborqv zuqc orqc, buatc njaam siqv nzengc yaac ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv. Hnangv nor daux gaux weic oc, tov Tin-Hungh ganh ziux goux beu deix dorh jienv orqc. Aengx taaih oc, naaiv dauh oc, Waan Gin orqc, Waan Gin ninh yiem Janx-Zei Deic-Bung, ninh cuotv mingh lorz nyanc lorz hopv yiem wuov Hàn Guoqv liuz ninh gorngv lorz mv duqv leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix liuz yaac lorz mv buatc mbuo Iu-Mienh nor, nor tov daux gaux weic bun ninh haih lorz duqv buatc dorngx zoux leiz-baaix yaac lorz duqv buatc mbuo Iu-Mienh. Yiem naaic Hàn Guoqv nor Iu-Mienh nor camv haic orqc liuz mv baac maaih i nyungc, Iu-Mienh camv haic mv baac maaih i nyungc orqc. Da'yietv se mingh maaih sienx Tin-Hungh nyei yaac maaih mv sienx Tin-Hungh nyei Iu-Mienh. Liuz aeqv, aengx da'nyeic nyungc orqc se Iu-Mienh mingh naaic ninh mbuo, mingh zoux gong nyei mienh, ninh mbuo bingx jienv bieqc mingh orqc, liuz aengx caux jienv zoux tong hungh jaa bieqc mingh. Hnangv naaiv nor zoux tong hungh jaa bieqc mingh wuov deix nor, ninh mbuo oix mingh haaix ndau yaac mingh duqv nyei. Mv baac dongh bingx jienv hungh jaa bieqc mingh wuov deix nor, ninh mbuo mv nangc gaamv mingh haaix orqc, ninh haaix zanc yaac zuqc bingx jienv. Mv zeiz nor haih mingh buangh zuqc janx-baengx zorqv ninh mbuo hnangv nor. Mv deix nor hnamv daaih lorz buangh nor gaax aqc deix, mv baac dongh mingh horpc hungh jaa wuov deix nor se hnamv daaih lorz buatc gauh hec deix. Hnangv nor daux gaux weic oc naaiv Waanc Ginc orqc, bun ninh haih lorz duqv dorngx, lorz duqv doic orqc. Liuz aengx caux jienv yietc norm dauh oc, tov daux gaux weic naaiv orqc, Dorc Nyingv oc, Dorc Nyingv naaiv, Naaiv Nyingv dorc ninh nyei dorn orqc, gauv maaih deix wuov hnyouv huaang baengc daaih, an deix caamx nor ninh yaac mv nangc kangv yaac hnaangx yaac orqc, zoux sic nyei jauv yaac mv nangc ndongc haaix doix-diuc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc, naaiv Nyingv dorc nyei dorn orqc, gauv orqc. Hnangv naaiv nor bun tov Tin-Hungh ganh tengx nyungc-nyungc Tin-Hungh haih zoux duqv orqc. Hnangv naaiv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, daux gaux weic. Nangc bun fin-saeng nor wuov, Qiu Bun Nuqv ninh fiev daaih, dangh mbuo daux gaux weic deix Qiu Bun Nuqv, Qiu Bun Nuqv ninh fiev daaih ninh gorngv yie mingh taux ninh gaengh ndaangc, mv baac ninh mv duqv koi gaengh buangh yie lorqc. Jiex daaih ndau norm leiz-baaix, yie daaih taux ninh gaengh ndaangc mingh lorqc, mv baac ninh mv koi gaengh daaih buangh yie, haiz gorqv-fiqv lorqc. Yie mingh taux korng laanh lorqc, gorngv taux gaengh ndaangc daaih ninh cin-zinc, mingh taux korng laanh. Wuov, yie buatc mbuo, ninh maaih dauh sieqv yiem naaiv Zingh Maix, ninh sieqv yiem naaiv Zingh Maix, yiem naaiv domh horqc dorngh doqc sou. Daux gaux weic deix Qiu Bun Nuqv maaih buatc ninh mbuo i hmuangv yaac za'gengh hnamv Ziouv nyei, faaux faaux njiec njiec, faaux faaux njiec njiec fungx ninh mbuo nyei sieqv mv hec. Ninh mbuo yaac mv bungx hnyouv bun ninh sieqv ganh bieqc cie daaih, ninh mbuo ganh fungx taux Zingh Maix, ninh naaiv aengx njiec ndiev korng laanh faaux faaux njiec njiec. Hiuv duqv naaiv jauv go nyei orqc. Niouv cie naaiv biaa norm buo norm ziangh hoc nyei jauv, naaiv za'gengh go nyei, mv baac se buatc ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Daux gaux weic deix, hiuv duqv gorngv ninh nyei sieqv yiem Zingh Maix bieqc haaix norm leiz-baaix dorngh fai mbuo mienh nyei maengc sen zingh norm leiz-baaix dorngh yaac maaih nyei naaic lorqc. Yiem, mbuo yiem Mor Cor nor se mv go mbu'ziex. Nor se daux gaux weic deix Qiu Bun Nuqv mbuo nyei hmuangv doic caux ninh nyei sieqv yiem Zingh Maix doqc sou. Mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux oc. Longx hnyouv, gauh hnyouv juix mbuo qiemx zuqc nyei, yietc zungv bun Ziouv Tin-Hungh ganh dau mbuo yaac bun za'eix mbuo. Ziouv aac, yie mbuo corc zei maaih maengc yaac maaih qangx, aengx ziangh duqv taux ih hnoi mv norm leiz-baaix. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih ganh nyei korv-lienh, meih ganh nyei en, meih ganh nyei buoz torngv yie mbuo yiem yie mbuo win-wangv mbenc oix zoux hoic zoux cunv yie mbuo nyei qangx. Meih ganh bun jienv tauv qiex nyei nziaaux, yie mbuo baamh mienh corc maaih nziaaux gaux tauv qiex. Meih yaac bun jienv norm ndau-touv yie mbuo yiem jienv, meih yaac mv gaengh siou. Meih bun yie mbuo maaih mba'hnoi ziux njang, ziux gormx lungh ndiev, mba'hnoi yaac mv jorm jiex ndaangc, yaac maiv namx jiex ndaangc, zoux bun yie mbuo mv zuqc njopv douz zieqc, yaac mv zuqc juangv daic. Naaiv se benx Ziouv ganh nyei buoz-dauh, benx Ziouv ganh nyei cong-mengh hnangv nor mbenc nyungc-nyungc bun yie mbuo baamh mienh. Dongh yie mbuo yiem jienv norm seix zaangc nyei ziangh hoc, maaih camv nyungc zoux bun yie mbuo duqv longx, yaac maaih camv nyungc zoux bun yie mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc nzauh. Ndaangc yie mbuo jiez gorn borqv jienv norm leiz-baaix kauv hoqc nyei jauv, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei cong-mengh, yiem zornc zinh zornc nyaanh, yiem bietv zinh bietv nyaanh, yiem longc zinh longc nyaanh, aengx caux yiem siou liouh zinh nyaanh nyei jauv. Yie mbuo tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zipv yie mbuo juangc jienv tov nyei waac. Yie mbuo maaih deix mienh muoz-doic, ninh mbuo maaih baengc, maaih zeqc naanc, maaih nyungc baav kuonx hoic ninh mbuo. Yie mbuo maiv haih tengx, yie mbuo haih hnamv taux, yie mbuo korv-lienh, yie mbuo haih tov, haih juangc jienv jouh Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh mbuo hnangv. Da'yietv dauh yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv Yaangh Tengx, Yaangh Dorc Tengx ninh yiem Sacramento, yiem California saengv, benx mienh gox mienh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih maengc ziangh yiem lungh ndiev ndaauv nyei. Ziouv aac, ninh maaih nyei baengc benx da'lauh ndaauv, benx baengh ngaix hoic ninh lauh ndaauv haic. Ndie-sai yaac lorz mv duqv ndie ei, yaac zaah mv cuotv ninh nyei baengc. Ninh buonv-sin mv wangc siangx, a'louc butv juangv. Maiv gunv ndie-sai maiv hiuv, mv baac Ziouv hiuv. Mv gunv ndie-sai mv maaih za'eix, mv baac Ziouv maaih za'eix. Haaix norm dorngx haaix nyungc zoux bun ninh benx cuotv butv cuotv nyei baengc, Ziouv ganh hiuv nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh, se gorngv ninh maaih dorngx zih zuiz mengh mv horpc mv puix, tov Ziouv guangc ninh nyei zuiz bun ninh, dongh ninh qiemx zuqc zorc baengc nyei qaqv. Ziouv Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei buoz njiec taux ninh nyei buonv-sin, hatc naaiv baengc-juangv, bun naaiv mv deix juangv haih leih ninh nyei buonv-sin, bun ninh haih duqv wangc siangx henv daaih oc. Ziouv aac, bangc meih kaux meih. Jiex mingh yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx Naaic Nyingv, Naaic Nyingv nyei dorn, Ziouv aac, dorn, ninh nyei dorn la'gauv maaih nyungc baav m'nqorngv-famv zoux gong mv doix-diuc nyei jauv, zoux bun buonv-sin yaac maiv wangc siangx. Duqv naaiv 10 lengh hnoi ninh yaac maiv nyanc ga'naaiv, zoux bun domh mienh nzauh yaac mv nyanc ndie. Tov Ziouv Tin-Hungh buatc mv dauh dorn nyei buonv-sin nyei jauv-louc, buatc mv dauh dorn nyei baengc. Ninh haih maaih haaix nyungc zuiz hoic jienv ninh, maaih haaix nyungc la'nyauv nyei baengc hoic jienv ninh, maaih haaix nyungc sic kuonx jienv ninh nyei hnyouv, zoux bun ninh butv cuotv nyungc baengc daaih. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ei domh mienh nyei tov, ei ninh mbuo domh mienh diex maac buatc nyei tov. Fih hnangv nyei, haaix norm dorngx haaix nyungc ninh mbuo zoux daaih mv zuqc mv horpc, ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, nqaeqv jienv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv haih taux ninh mbuo fai, zuqc seix hnyouv nyei sic baeng mingh fai, zuqc seix zaangc nyei jauv kuonx hoic fai. Ziouv aac, meih hiuv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mv dauh dorn, bun ninh haih daaih lorz buatc meih, bun ninh haih zieqv meih, bun ninh fungx nzengc ninh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv zorc ninh longx henv wangc siangx daaih, bun ninh nyanc hnaangx kuv gauh longc jienv jiex se zieqv duqv gorngv ninh qiemx zuqc fungx ninh nyei maengc bun Ziouv gunv, mv zeiz ninh ganh gunv, mv zeiz ninh ganh goux, liuz bun ninh haih duqv longx henv faaux oc. Ziouv aac, bangc meih kaux meih. Jiex daaih yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv Zanh Horc benx yietc dauh Ziouv nyei bou, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv jiu-baang mienh muoz doic, yaac maaih qangx doic duqv yie mbuo longx, maaih qangx yaac ziux goux jienv Ziouv nyei bou, yie mbuo bieqc cuotv tengx yie mbuo ziex nyungc. Ninh lorz nyanc lorz hopv nyei qangx caux bouc buangh zuqc maaih mun yiem ndorpc cie, ndortv cie, bun ninh yiem jienv ndie-sai biauv. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mun ndongc haaix camv, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei. Zungv laengz zingh haic Ziouv nanv jienv ninh nyei maengc, mv zuqc ndortv ninh nyei maengc, aengx maaih buonc ziangh lungh ndiev, aengx maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun ndie-sai maaih za'eix, longx nyei za'eix, mv nqemh ninh, gaanv jienv tengx ninh zorc ninh nyei baengc, bun ninh haih duqv buonv-sin henv wangc siangx nzuonx biauv daaih, liuc leiz ninh nyei hmuangv doic, aengx liuc leiz jiu-baang nyei gong borqv jienv mingh. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih kaux meih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv Waanc Ginc Gorx fai Waanc Ginc Youz yiem Hanc Guoqv, ninh duqv bieqc norm deic-bung mingh, mv gaengh lorz duqv doic, yaac mv gaengh lorz duqv dorngx mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ninh benx yietc dauh Ziouv nyei bou. Ninh oix maaih buonc jiu tong caux mienh camv, oix maaih buonc jiu tong yiem jiu-baang gu'nyuoz, oix maaih buonc duqv kauv hoqc yiem ninh nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh ninh, beu goux ninh bieqc cuotv, simv cuotv waaic nyei orqv nyei sic. Ninh qiemx zuqc lorz nyei gong bun ninh haih duqv gong zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh beu jienv ninh nyei ziangh maengc, ninh yiem nyei dorngx dauh, mv gunv ndongc haaix mv mbienc, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ninh haih yiem duqv jiex oc. Laengz zingh meih. Yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc yie mbuo juix bun Ziouv. Bangc Ziouv Tin-Hungh aengx tengx jienv naaiv Qongx Nutv, yietc dauh Ziouv Tin-Hungh hnamv haic nyei sieqv yiem naaiv Taiv deic. Ninh mbuo i hmuangv yaac oix zuqc bieqc cuotv fungx ninh nyei sieqv yiem korng-laan faaux wuov jiex zingh maix, jauv go nyei, jauv zaangc ndaauv nyei, bieqc cuotv weic horqc dorngh nyei jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, beu goux ninh mbuo jauv zaangc, yaac tengx jienv ninh mbuo yiem lamz qiemx zuqc doqc sou nyei dorngx dauh, zinh nyaanh, qaqv, za'eix, yietc zungv tov juix bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh zorng-mbenc bun, ei ninh mbuo qiemx zuqc nyei mbenc bun ninh mbuo oc. Liuz setv mueiz nyei ziangh hoc yie mbuo juix mv norm leiz-baaix yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei jauv bun Ziouv njaaux, bun Ziouv dorh yie mbuo. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh longc yie caux Gorx-Kaeqv caux Aa Lai benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic, bun Ziouv longc aengv Ziouv nyei waac, aengv Ziouv nyei cong-mengh cuotv bun muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv zipv orn hnyouv, duqv zipv zien wuonh zaang yiem Ziouv daaih oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tengx yie zorqv daaih, cuotv daaih liuz nor mbuo haih duqv juangc jienv mangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun gorx-kaeqv gong-bou camv nyei, oix zuqc jiex mingh jiex daaih mingh ziex norm deic-bung, mingh liuc leiz dienx taaih nyei gong, maaih qangx mv duqv nyanc, maaih qangx mv duqv njormh, yaac oix zuqc gaanv jienv tiux bieqc daaih weic zorng-mbenc dienx taaih nyei za'eix haih duqv bun mbuo juangc jienv zipv hiuv caux zipv hoqc Ziouv nyei waac. Dorh jienv gorx-kaeqv nzuonx daaih, mv norm leiz-baaix mbuo aengx duqv borqv jienv dienx taaih nyei gong liuc leiz jienv mingh. Hnangv jangx wuov, laai jienv fin-saeng tengx mbuo jangx jienv mbuo duqv jiez gorn hoqc biaa diuh ndiouh dorng mi'aqv. Mbuo mangc da'luoqc mv diuh ndiouh hnamv daaih mv norm leiz-baaix mbuo mangc da'yietv kang, jiex mingh norm leiz-baaix mbuo mangc da'nyeic kang liuz, mbuo haih ziangx naaiv zinh nyaanh mv diuh ndiouh. Liuz mbuo setv mueiz mbuo oix juangc jienv mangc taux da'cietv diuh ndiouh. Mangc gaax da'cietv diuh ndiouh hnangv haaix nor longc jienv, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv, liuz hnangv haaix nor dorh mv diuh ndiouh nyei za'eix daaih longc yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc, yiem mbuo hmuangv doic, yiem jiu-baang, yiem mouz nyungc, mouz diuh jauv mbuo yangh nyei, hnangv haaix nor haih zipv duqv mv deix za'eix daaih longc weic tengx mbuo. Mienh muoz aac, yie dorh mbuo mangc taux zinh nyaanh nyei jauv-louc camv nzunc, camv norm leiz-baaix, camv kang nyei. Mbuo mangc taux zornc zinh nyaanh nyei za'eix, longc zinh nyaanh nyei za'eix. Mv norm leiz-baaix mbuo mangc taux siou zinh nyaanh nyei za'eix fai siou zinh nyaanh nyei jauv-louc. Weic yie zorng-mbenc nyei jauv camv deix nyei, mv haih zoux yietc nzunc gorngv duqv dorng nor, oix zuqc bun nqoi benx i douc fai i borqv. Mv norm leiz-baaix mbuo mangc ndau wuov da'yietv kang liuz, jiex mingh wuov norm leiz-baaix mbuo daaih mangc ndau wuov da'nyeic wuov kang, nqa'haav laai wuov kang. Gorngv taux siou zinh nyaanh, jang Kaeqv Fuqv Fin-Saeng gorngv deix ndau wuov jiez gorn jatv nyei waac caux ndau wuov Lai Jiem Fin-Saeng ndau wuov nyei, maaih mienh se zornc duqv zinh nyaanh hungh hec nyei, siepv nyei, mv baac siou zinh nyaanh nyei jauv gengh aqc nyei oc. Mv deix dauh dauh haih siou duqv zinh nyaanh horpc bouc, haih longc duqv horpc. Nor mbuo, yie yaac mv zeiz hiuv duqv ndongc haaix toux ndongc haaix longx taux siou zinh nyaanh nyei jauv, dorh zinh nyaanh mingh zoux saeng-eix, zornc saeng-eix lorz haaix mv deix yie mv gorngv taux, weic zuqc yie mv zeiz zoux saeng-eix mienh. Yie yaac mv liouc taux dorh zinh nyaanh mingh an haaix nyungc nyaanh lamz, an haaix nyungc zoux saeng-eix nyei gorn bun mbuo duqv leic siepv, duqv ndaauh dauh camv. Yie mv gorngv taux naaic. Yie dorh mbuo daaih mangc taux gauh camv se benx Ging-Sou mbuox nyei waac liuz aeqv, benx cong-mengh nyei waac bun mbuo. Mv cuotv nzaangc hnangv nor zoux. Gorx-kaeqv mangc gaax hnangv nor yie nyei slide mv cuotv nzaangc aqv. Dongh mv norm maaih nzaangc hnangv jiex mingh wuov deix naaic, yie mbenc zuangx nzaangc ninh mv cuotv aqv. Ok. Nyauv mi'aqv. Benx jiez gorn waac mv deix ninh benx waac-corngh za'naaic mv cuotv mv deix jiex kangv cuotv dorh mbuo biu bieqc naaiv mi'aqv. Daaih yie longc ganh nyungc za'eix. Tov zuiz. Mv kang jienv naaiv ndaangc liuz yie koi norm dorngx daaih. Yie ganh maaih nyei, yie dorh mbuo corngh jienv deix waac ndaangc liuz dangh mbuo daaih ndo wuov bieqc juangc jienv mangc. Yie dorh mbuo mangc deix taux naaiv jiez gorn nyei waac se dongh yie ziux cuotv naaiv mbuo mv buatc, mbuo mv cuotv se mv hiuv duqv. Gorngv longc PowerPoint nor ninh cuotv nyei, mv baac mbuo longc mv norm za'eix heuc wuov StreamYard. StreamYard naaiv ninh maaih deix maaih nyungc baav zoux gong caux yie longc nyei PowerPoint ninh mv nangc fih hnangv, mv baac mv benx hnyouv oc. Yie dorh mbuo daaih mangc deix jiez gorn waac. Jiez gorn waac longc jienv nyei bun mbuo, mbuo mv duqv caux jienv yie buatc nzaangc mv baac mbuo muangx liuz hitv dangh mbuo daaih ndau wuov, yie aengx dorh mbuo bieqc mangc gauh ndo. Waac-naaic fai waac-corngh bun taux mbuo se ndaangc mbuo haih bieqc hnyouv taux siou zinh nyaanh nyei jauv. Yie oix dorh mbuo daaih corngh taux mv deix waac-naaic. Mv deix waac-naaic se mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic haaix nyungc? Meih caux yie mbuo cuotv seix benx m'jangc benx m'sieqv. Tin-Hungh zeix meih caux yie cuotv seix yiem mv norm baamh gen daaih weic haaix nyungc? Orqc, naaiv benx yietc joux ndo wuov longc jienv nyei waac-naaic bun taux mbuo. Jiex mingh da'nyeic joux waac-naaic, mbenc hnyouv nyei waac-naaic nor, Tin-Hungh qiemx zuqc haaix nyungc yiem mbuo baamh mienh? Mbuo baamh mienh naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih buangv lungh ndiev nzengc. Norm-norm deic-bung maaih mienh maanh buangv nzengc. Ndo wuov Tin-Hungh qiemx zuqc haaix nyungc yiem mbuo? Beiv taux yie ganh nor, yie qiemx zuqc camv gau, yie qiemx zuqc ziex nyungc ziex nyungc nyei yiem mienh, yiem janx, yiem ziex norm dorngx. Orqc, hnangv nor waac-naaic bun taux mbuo corngh se Tin-Hungh qiemx zuqc haaix nyungc yiem mbuo. Da'faam joux waac-naaic, baamh mienh maaih haaix nyungc longx haic nyei ga'naaiv, mbuo maaih haaix nyungc banh zeic longx gau, maaih haaix nyungc zingh nyeic, maaih haaix nyungc ga'naaiv-jaaix, dongh qiemx zuqc, dongh Tin-Hungh qiemx zuqc nyei fai? Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo baamh mienh maaih nyei ga'naaiv-longc ga'naaiv-jaaix, banh zeic zingh nyeic lorz haaix, Tin-Hungh qiemx zuqc mv deix nyei fai? Yiem jiu-baang mbuo qiemx zuqc mienh tengx gong ziex nyungc, qiemx zuqc mienh tengx taan Ging-Sou, qiemx zuqc mienh njaaux Ging-Sou, qiemx zuqc mienh dorh nzung, qiemx zuqc mienh tengx mangc fu'jueiv, ziex nyungc ziex nyungc nyei gong. Nyungc Tin-Hungh ni, Tin-Hungh qiemx zuqc haaix nyungc, dongh wuov mbuo baamh mienh maaih longx haic nyei bun Tin-Hungh nyei fai? Mv deix benx waac-naaic bun mbuo. Fin-saeng, yie fungx faaux fin-saeng buatc nyei fai? Mv deix yie mangc gaax. O, buatc aqv, gorngv-kaeqv aqv, laengz zingh. Naaiv fin-saeng tuix jienv naaiv mi'aqv. Ok, laengz zingh gorngv-kaeqv. Nyei, gorngv-kaeqv gengh mbienc haic, laengz zingh meih. Hnangv nor yie oix dorh mbuo daaih juangc jienv mangc deix taux weic haaix diuc fai weic yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh zeix meih caux yie daaih. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, Tin-Hungh paaiv njiec. Tin-Hungh paaiv njiec nyei longc jienv haic nyei gong-bou bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv tengx mbuo bieqc hnyouv taux norm houx-dauh. Dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou taux Tin-Hungh paaiv nyei waac bun mbuo, mbuo ndo wuov nyei haih bieqc hnyouv norm ndo wuov houx-dauh mingh. Gorngv-kaeqv tengx yie tuix oc, yie taanx ninh mv mingh. Gorngv-kaeqv tengx yie, ok, laengz zingh. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'1 zaang 27 taux 28 yiemc, yie oix dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix meih caux zeix yie, zeix mbuo lungh ndiev mienh daaih, ninh maaih lengc jeiv nyei waac paaiv bun mbuo dongh haaix nyungc. Dongh haaix nyungc mbuo juangc jienv mangc. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh mbuo naaiv se Aa^ndam caux Haawaa. Se gorngv yietc dauh ganh hnangv nor, mv maaih ndo wuov ninh mbuo, kungx gorngv ninh, Tin-Hungh buang waac bun ninh yietc laanh mienh. Mv baac i dauh gu'nguaaic maengx nor, mbuo ziouc maaih joux waac nor tengx mbuo bieqc hnyouv se ninh mbuo. Tin-Hungh buang waac bun Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo. Aeqv, dongh mv deix ninh mbuo naaiv zuqc meih caux yie yiem ih jaax hnoi lungh ndiev nyei mienh aeqv, zuqc mbuo yietc zungv mi'aqv. Tin-Hungh gorngv, meih oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv, yiem nyei mbiauz, oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou, 27, 28 gu'nguaaic naaiv yie ndau wuov mborqv 28 bun mbuo mangc. Mv baac yie dorh mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou nyei waac ndau wuov hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Gorqv-kaeqv, ndau wuov nyei, qiemx zuqc gorqv-kaeqv tengx yie suiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv mbuo mangc taux ndau wuov baamh mienh zeix daaih weic haaix nyungc. Da'yietv, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih, Tin-Hungh buang waac. Tin-Hungh buang waac bun taux dorng jaa nyei mienh. Weic zuqc mbuo baamh mienh cuotv seix daaih haaix dauh yaac qiemx zuqc dorng jaa. Meih yaac qiemx zuqc maaih jaa, yie yaac qiemx zuqc maaih jaa. Yietc nyungc mbuo oix jiex, mbuo qiemx zuqc jiex se mbuo cuotv seix daaih benx fu'jueiv, mbuo yietv hlo benx qiex dorn houh saeng. Benx qiex dorn houh saeng nyei nqorngv-famv nyei ziangh hoc daaih, dorn lorz sieqv, sieqv lorz dorn, dorn ginv sieqv, sieqv ginv dorn. Weic haaix diuc? Weic mbuo oix maaih cai-doix. Mbuo dorng jienv jaa gauh camv nyei mienh zungv oix maaih fu'jueiv benx mbuo nyei nzipc torngx. Naaiv daaih benx Tin-Hungh hietv hnyouv mbuo. Yiem hnyouv yiem nqorngv-famv mbuo daaih maaih naaiv nyungc hnyouv oix mi'aqv. Maaih naaiv nyungc hnyouv oix mi'aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh buang waac caux paaiv waac bun dorng jaa nyei mienh se da'yietv oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx buangv lungh ndiev. Benx yietc nyungc. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh paaiv bun mbuo se mbuo oix zuqc gunv duqv mbuoqc maaih maengc nyei ga'naaiv. Tin-Hungh oix meih caux yie gunv duqv mbuoqc maaih maengc nyei ga'naaiv, liemh jienv saeng-kuv, hieh zoih, yiem ndaamv-lungh, yiem koiv, yiem ndoqv, yiem mbienx nyungc-nyungc. Liuz aeqv, da'faam, goux longx Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Benx buo nyungc. Da'yietv maaih fu'jueiv hiaangx buangv lungh ndiev. Da'nyeic gunv duqv mbuoqc maaih maengc nyei ga'naaiv. Da'faam, goux longx. Goux longx Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv benx gaeng-zuangx, benx biangh, benx biouv, benx hlauv, benx hlauv, benx gemh, benx lomc, benx ndo wuov nyei nyungc-nyungc mbuo zornc daaih bietv daaih nyei ga'naaiv mi'aqv. Mv deix naaiv benx Tin-Hungh oix mbuo maaih buonc goux gunv mv deix jauv. Aengx tov suiv mingh dingh kangx. Hnangv nor, mbuo nyei buonc gong se yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx gunv goux nyei mienh hnangv. Mbuo benx gunv goux nyei mienh. Gunv goux nyei mienh se bun cing gorngv mbuo zoux gong weic yietc dauh ziouv. Yietc dauh ziouv ninh paaiv gong bun mbuo, meih caux yie mbuo benx gunv goux gong nyei mienh. Yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv se benx Tin-Hungh ganh benx ziouv mi'aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh benx ziouv liuz aeqv, Tin-Hungh paaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx gunv goux nyei mienh. Ndo wuov nyei Angkitv waac heuc manager fai steward. Angkitv waac heuc manager fai steward. Gorngv mbuo faan benx mienh waac nor, benx ndo wuov gunv goux nyei mienh, gunv gong goux gong nyei mienh, gunv goux nyei mienh. Ndo wuov nyei Gikc waac heuc oikonomos. Oikonomos maaih eix leiz taux gorngv goux jaa-dingh nyei mienh. Hnangv naaic, jangx jienv oc, mienh muoz, yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx gunv goux Tin-Hungh nyei jaa-dingh jaa-dorngx nyei mienh. Yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv naaic benx Tin-Hungh nyei nzengc. Tin-Hungh benx Ziouv aeqv, Tin-Hungh paaiv mbuo sienx nyei mienh benx manager, benx steward, mbuo benx gunv goux nyei mienh. Naaiv aeqv, tengx mbuo bieqc hnyouv caux maaih eix leiz taux Tin-Hungh paaiv waac bun dorng jaa nyei mienh oix zuqc goux longx ganh nyei hmuangv doic. Weic zuqc mbuo benx gunv goux nyei mienh. Da'yietv, mbuo zuqc goux, gunv goux mbuo nyei hmuangv doic. Da'nyeic, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei jaa-dorngx, dongh wuov mbuo mbenc daaih, mbuo zornc daaih yietc zungv mbuo nyei jaa-dorngx caux yietc zungv Tin-Hungh bun qaqv bun za'eix mbuo haih mingh zornc duqv daaih nyei. Naaiv liemh jienv zinh nyaanh. Naaiv liemh jienv zinh nyaanh. Yie zuqc gorngv deix camv nyei daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, meih caux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Mbuo lungh ndiev mienh benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh nyei gunv goux nyei mienh, benx tengx Tin-Hungh mangc Tin-Hungh nyei liangx-ndeic nyei mienh, benx tengx Tin-Hungh mangc Tin-Hungh nyei gaeng-zuangx nyei mienh, dongh yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, maaih maengc nyei, yiem ndaamv-lungh, yiem mbienx, yiem koiv, yiem ndoqv, yietc zungv mbuo benx gunv goux nyei mienh. Aeqv, yie dorh mbuo daaih guv jienv mangc taux zinh nyaanh. Zinh nyaanh Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh hnamv cuotv daaih, benx cuotv daaih, mbenc cuotv daaih. Naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei. Aeqv, mbuo benx Tin-Hungh nyei gunv goux nyei mienh, gunv gong nyei mienh, mbenc gong nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor liuc leiz taux zinh nyaanh? Mingh ganh kang. Nor, yie dorh mbuo daaih mangc taux naaiv norm fangx zeiv. Naaiv gauh hungh hec bun mbuo orqc, mienh muoz ndo wuov, yie njaaux nyei jauv, yie njaaux taux haaix norm houx-dauh naaic, se gorngv maaih fangx nor, yie oix dorh fangx daaih zorpc jienv bun mbuo mangc weic mbuo gauh hungh hec. Naaiv ndo wuov nyei caeng-jaax fai mbuo ndo wuov zuotc ndo wuov Janx-Kaeqv nyei waac heuc saan jorc, buo jieqv zaux nyei caeng-jaax. Tengx mbuo jangx taux gorngv taux zinh nyaanh nyei mou zeiv. Mienh muoz haiz yie njaaux, haiz yie gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv nor, ndongc haaix yaac bieqc mv norm mou zeiv. Zinh nyaanh nyei jauv ndongc haaix zungv maaih zornc bieqc, longc cuotv caux siou liouh. Mbuo duqv mangc zornc bieqc, mbuo duqv mangc longc cuotv. Mv norm leiz-baaix mbuo mangc taux siou liouh. Buo caax zinh nyaanh nyei za'eix oix zuqc doix-dangc hnangv mv deix buo jieqv zaux nor, buo jieqv naaiv caeng-jaax nor. Se gorngv haaix jieqv nangv, ninh mbuo taapv jienv caeng ndongc haaix zungv maiv yuonh. Mbuo an wuom camv ninh zungv haih mienz cuotv, ninh yaac maiv henv. Ninh oix zuqc fih ndaau, fih lomh, fih mbaengc, oix zuqc doix-dangc hnangv yietc norm caeng-jaax nor. Aengx suiv mingh dieh kang gorqv-kaeqv. Tov zuiz, ih muonz oix zuqc zunc gorqv-kaeqv camv nyei, yie mv haih ndo wuov suiv ei dongh yie mbenc daaih wuov. Mbuo mangc taux siou zinh nyaanh maaih buo norm eix leiz. Mangc taux siou zinh nyaanh maaih buo norm eix leiz. Yietc norm se siou zinh nyaanh nyei za'eix. Mbuo longc haaix nyungc ndo wuov za'eix yiem mbuo siou zinh nyaanh. Gan jienv yie mingh oc. Yietc nyungc se siou zinh nyaanh nyei za'eix. Se gorngv auv nyei za'eix caux nqox nyei za'eix siou zinh nyaanh mv fih hnangv, zungv daaih maaih sic aqv, maaih ndo wuov dorngx fih nzaeng aqv, maaih dorngx ndo wuov mv horpc hnyouv aqv. Siou zinh nyaanh nyei za'eix mv doix-diuc liuz, zoux bun mbuo zungv maaih cai doic, zoux bun mbuo maaih mv bungx hnyouv doic. Daan siou zinh nyaanh nyei za'eix mv fih hnangv hnangv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Da'nyeic, zanv zinh nyaanh nyei hnyouv. Zanv zinh nyaanh nyei hnyouv. Maaih mienh zanv zinh nyaanh daaih yiem maaih lamh longc nyei dorngx. Maaih mienh zanv zinh nyaanh daaih yiem maiv lamh longc nyei dorngx. Aa deix yie oix dorh mbuo mangc taux nyungc zeiv, taux maaih mienh zanv zinh nyaanh daaih maiv lamh longc. Setv mueiz daaih hoic zuqc ganh kouv gau, hoic zuqc ziex dauh kouv gau. Maaih deix zanv zinh nyaanh daaih, setv mueiz daaih mbuo ganh yietc norm yaac mv duqv longc, mingh foux mienh nzengc, bun mienh bienh mingh njang nzengc. Mbuo ziangh seix nyei zornc zanv zinh nyaanh nyei hnyouv daaih, longc mv duqv, tengx mv duqv, daaux nzuonx daaih aengx zoux zuiz hoic mbuo. Da'faam, gatc zinh nyaanh nyei eix fai njapv zinh nyaanh. Siou zinh nyaanh benx yietc nyungc, zanv zinh nyaanh benx yietc nyungc, gatc fai njapv zinh nyaanh benx yietc nyungc. Hnangv nor oix zuqc buatc taux mv deix buo norm eix leiz. I hmuangv oix zuqc juangc jienv bieqc hnyouv taux siou zinh nyaanh nyei jauv. Aeqv, juangc jienv bieqc hnyouv taux zanv zinh nyaanh, aengx juangc jienv bieqc hnyouv taux gatc caux njapv. Gatc caux njapv nor, ndo wuov nyei, oix zuqc tengx mbuo bieqc hnyouv taux waac naaic. Se gorngv mbuo gatc mbuo njapv naaic maaih lamh longc nyei fai? Mbuo ndo wuov nyei, mbuo gatc duqv daaih, njapv duqv daaih naaic maaih lamh longc nyei fai, tengx duqv nyei fai? Oix zuqc maaih waac naaic daaih ndo wuov corngh. Maaih mienh naaic kungx zoux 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 jienv mingh hnangv maiv naaic. Maiv naaic gaax mbuo ganh, maiv corngh gaax mbuo ganh, maiv samx gaax mbuo ganh, mbuo zoux nyei naaiv longx nyei fai mv longx, maaih lamh longc nyei fai mv lamh longc, tengx duqv ganh caux hmuangv doic nyei fai, haih laanh zuqc lingh wuonh nyei gong nyei fai. Mbuo gatc nyaanh, mbuo ndo wuov njapv nyaanh naaiv, dauh dauh oix zuqc haih naaic haih corngh mbuo ganh taux mbuo zoux nyei sic, maaih lamh longc nyei fai, tengx duqv mbuo ganh, tengx duqv hmuangv doic nyei fai. Aeqv, gauh camv jiex lingh wuonh nyei gong ni, dengv duqv lingh wuonh nyei gong, fai laanh zuqc lingh wuonh nyei gong. Haaix nyungc laanh zuqc lingh wuonh nyei gong, dongh haaix wuov nyungc zoux bun mbuo nyanv yiem mbuo nyei sienx fim. Yie aengx gorngv nzunc, haaix nyungc mbuo zoux nyei, mbuo longc nyei zinh nyaanh laanh zuqc lingh wuonh nyei gong, dangv zuqc lingh wuonh nyei gong, wuov nyungc ndongc haaix zoux nyanv mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo yiem wuov norm dorngx fai yiem wuov nyungc. Tov suiv mingh. Gorngv taux siou zinh nyaanh nyei jauv-louc, yie dorh mbuo daaih mangc ndau wuov deix Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo mangc Cong-Mengh, Cong-Mengh Sou 13 zaang 11 yiemc, 13 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, hungh hec duqv nyaanh siepv ziouc zitc jienv njiec. Mv baac yietc nzunc siou deix, yietc nzunc siou deix ziouc maaih camv jienv faaux. Cong-Mengh Sou, Ging-Sou duqv mbuox mbuo gorngv, mbuo siou zinh nyaanh naaiv longc jienv haic bun mbuo. Oix zuqc hoqc bieqc hnyouv taux siou zinh nyaanh nyei eix leiz. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo zungv haih jomc weic mbuo zoux nyei sic. Maaih deix zornc duqv camv, maiv haih siou, za'naaic hnangv ndau wuov jui-saa nor. Hnangv jui-saa nor, mbuo qaqv zorqv jiem zorqv nyaanh dapv jui-saa liuz aeqv, mbuo daaih mangc jienv mbuo nyei gong zoux jienv mingh, yietc zei mingh siepv, nyaanh yietc zei ndortv siepv. Yietc zei tiux siepv, nyaanh yietc zei ndortv camv, yietc zei ndau wuov ndortv siepv. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, hungh hec duqv nyaanh siepv ziouc zitc jienv njiec. Ih jaax hnoi mbuo daaih gauh camv hnangv nor aqv. Ih jaax hnoi gauh camv nyei mienh ndortv nyaanh camv weic ninh mbuo oix douh siepv. Maiv oix njiec buonv, oix duqv siepv, oix douh siepv. Liuz cingx daaih zoux bun mienh maaih ndouv zinh nyei hnyouv, zoux bun mienh maaih dorh nyaanh mingh an ninh mbuo nyei domh saeng-eix. Dorh nyaanh mingh an ninh mbuo domh saeng-eix, saeng-eix faaux mbuo duqv leic zinh camv, saeng-eix ndortv njiec mbuo duqv leic zinh zoqc. Maaih mienh cingx daaih bungx laangc nyei, dorh ziangh ndui ziangh ndui nyei nyaanh mingh an zoux saeng-eix duqv leic zinh camv nyei dorngx, ndortv nyei ziangh hoc yaac ndortv duqv camv. Hnangv nor Ging-Sou mbuox mbuo, tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, haaix nyungc mbuo hungh hec nyei duqv zipv bieqc, wuov nyungc yaac ndongc haaix yaac hungh hec nyei cuotv yiem mbuo nyei buoz. Ging-Sou tengx mbuo ging hnyouv taux mbuo maiv dungx benx hnangv sung buoz mingh caa sung gaengv. Mbuo mienh maaih joux waac, sung buoz caa sung gaengv, naaiv haih longc duqv mingh camv-bung nyei. Maaih deix ninh mbuo gorngv dorh sung buoz mingh caa sung gaengv, se ndau wuov hnangv mbuo maaih i dauh gorngv waac mienh, wuov dauh mbuo yaac oix, wuov dauh mbuo yaac oix. Aav dangh setv mueiz daaih wuov deix i dauh yietv hiuv duqv doic mingh nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, Meih naaic hnyouv camv gau, aengx daaih nduov yie, aengx daaih njaaux yie, gorngv meih hnamv yie hnangv naaiv hnangv naaiv. Meih yaac mingh mbuox wuov dauh gorngv meih hnamv wuov dauh hnangv haaix hnangv haaix. Aav dangh ninh mbuo i dauh yietv hiuv duqv jaax liuz, hiuv duqv doic liuz nor, mbuo za'naaic baamh mi'aqv. I jieqv buoz, yietc jieqv buoz oix caa yietc dauh gaengv, aav dangh setv mueiz daaih biaux nzengc yietc dauh yaac mv duqv. Mbuo mienh maaih joux waac mbuox mbuo gorngv, maiv dungx benx, maiv dungx longc sung-buoz mingh caa sung-gaengv. Yaac fih hnangv nyei, mbuo gorngv longc yiem zinh nyaanh, mbuo longc njaaux nyei jauv naaic maaih camv nyungc njaaux mbuo. Yiem zinh nyaanh yaac fih hnangv nyei, mbuo maiv dungx mauv. Se gorngv mbuo mauv hlo, mbuo oix duqv camv, naaiv zoux bun mbuo haih ndortv njang nzengc, zoux bun mbuo setv mueiz daaih yietc nyungc yaac mv maaih. Ging-Sou oix bun mbuo zornc duqv daaih nyei maaih buonc siou liouh, yaac maaih longc, maaih siou liouh daaih weic mbuo naaiv seix. Se gorngv aengx haih maaih zengc njiec, aengx liouc taux mbuo nyei fu'jueiv wuov seix. Suiv mingh. Jiex daaih mbuo mangc borqv jienv mingh Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou 15 zaang 17 yiemc yaac hnangv nor njaaux mbuo orqc. Ging-Sou gorngv, juangc jienv nyanc lai-maeng, laanh yaac hnamv laanh, se gauh longx juangc jienv nyanc ngongh dorn-junc nyei orv mv baac laanh nzorng laanh. Hlo, yiemc Ging-Sou maaih hnyei soux camv gau bun mbuo. Ih jaax hnoi yie buatc camv haic. Yie buatc camv haic, duqv haiz camv haic, yaac duqv tengx ziex dauh. Gauh camv se benx i hmuangv lorqc. Gauh camv se benx i hmuangv. Zinh nyaanh nyei jauv hungh hec nyei baeng i laanh mienh daaih gapv doic. Zinh nyaanh nyei jauv hungh hec nyei bieqc mbu'ndongx daaih nzemx caeqv i hmuangv, benx win benx wangv, benx ndau wuov, zoux cuotv ziex nyungc sic. Mv maaih haaix nyungc gauh longx jiex. Mbuo jomc fai mbuo maaih, juangc jienv jomc, juangc jienv maaih, aeqv, yiem horpc Ging-Sou, yiem horpc Tin-Hungh nyei leiz, yiem horpc Tin-Hungh nyei huingx. Hnangv Aa^ndam Haawaa muangx Tin-Hungh, yiem horpc Tin-Hungh nyei huingx nor, ninh mbuo mv zuqc ndongc naaic kouv. Liuz mbuo baamh mienh lungh ndiev yaac mv zuqc kouv, weic ninh mbuo maiv yiem horpc Tin-Hungh nyei huingx cingx daaih la'nyauv. Fih hnangv nyei ih jaax hnoi Ging-Sou maaih waac donv mbuo, se gorngv mbuo maiv yiem horpc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix, Ging-Sou nyei gapv-jaaix nor, mbuo ndongc haaix yaac daaih nyauv mi'aqv. Mbuo jomc nyei mv baac maaih hnamv yiem wuov donx hnaangx. Wuov donx hnaangx gauh kuv jiex, gauh maaih mueiz jiex. Mv gunv mbuo nyanc lai-maeng, zorqv ndau wuov nzauv daaih ciouv jienv hnaangx, oc, zorqv hnaangx daaih zorqv wuom dox jienv, zorqv deix nzauv an jienv hnangv. Naaic nzormc hnaangx, hnaangx-nqaai, maaih deix wuom maaih deix nzauv hnangv, corc nyanc duqv gauh kuv jiex. Maaih daix ngongh daix dungz, maaih ngongh orv junc, maaih dungz dorn junc, maaih ziex nyungc nyei, aeqv, ndau wuov nyei, mbuo nyauv jienv hnyouv nyanc, kuonx jienv hnyouv nyanc, nzaeng jienv jaax nyanc, ndau wuov nyei, nyanc liuz zoux bun mbuo maaih sic maaih nyinh maaih nyouz ndaauv mingh, gauh maiv longx jiex. Hnangv naaic ih jaax hnoi maaih mienh gengh camv haic, nyanc orv hopv diuv, nyanc duqv longx hopv duqv longx, mv baac jaa-dingh maiv wangc siangx. Mbuo nyei jaa maiv wangc siangx. Ih hnoi, ih jaax hnoi mienh yietc zei maaih zinh nyaanh camv, yietc zei maaih dorngx fih nzaeng fih caengx gauh camv, yietc zei kuonx hnyouv gauh camv jiex. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv hnamv zungv gauh jaaix jiex zinh nyaanh. Jiem nyaanh maiv haih maaiz mv duqv zien hnamv yiem hnyouv cuotv daaih. Orn-lorqc yiem hnyouv se gauh longx a'hneiv yiem beih. Mbuo maaih orn-lorqc yiem hnyouv gu'nyuoz, gauh longx jiex mbuo maaih ndo wuov a'hneiv yiem beih. A'hneiv se ga'nyiec benx cuotv daaih nyei sic. Orn-lorqc se yiem gu'nyuoz hnyouv baetv cuotv daaih nyei sic. Hnangv nor Ging-Sou mbuox mbuo taux gorngv zinh nyaanh mbuo horpc zuqc siou nyei, mv baac siou daaih weic i hmuangv, siou daaih weic hmuangv doic, siou daaih weic Tin-Hungh nyei gong, liuz aeqv, mv zoux bun mbuo fih nzaeng, mv zoux bun mbuo maaih fih caengx. Mv zeiz nor zinh nyaanh ndongc haaix zungv oix benx mbuo nyei ziouv gunv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih yienc duqv fai haih tiuv duqv mbuo nyei hmuangv doic. Za'gengh maiv maaih. Se gorngv haaix dauh dorh zinh nyaanh nyei jauv daaih yienc duqv haih tiuv duqv mbuo nyei hmuangv doic, daaih mborqv jaax-zinh gauh jaaix jiex mbuo hmuangv doic nor, bun cing gorngv wuov dauh dorh zinh nyaanh daaih benx ninh nyei ziouv mi'aqv. Ninh dorh zinh nyaanh daaih benx ninh nyei ziouv mi'aqv. Mbuo mangc mv norm fangx, jomc nyei, yie heuc a'hneiv jomc. A'hneiv jomc, mbuo mangc mv norm hmuangv doic, jomc gau, ninh mbuo yiem nyei dorngx, ndau wuov nyei, maiv dorngx benx, ndau wuov nyei naaiv se gorngv yie ziux go nor, yie mv duqv ziux camv kuaaiv fangx. Naaiv ninh nyei maa yiem naaiv gu'nyuoz mv ndiev gorqv hmuangx, mbuo mangc mv nangc nqaengc. Ninh nyei die zueiz jienv naaiv, maaih i dauh siev yiem naaiv. Ninh mbuo maaih naaiv norm ndau wuov wuom-tongv fai norm wuom-ndongh mingh zaangh duqv wuom, camv zoqc ninh mbuo juangc jienv hopv, ninh mbuo njiec njiec nyei a'hneiv nyei, a'hneiv jomc, jomc nyei mv baac duqv hmuangv doic nzoih nyei, corc zeiz gauh longx jiex mbuo nyanc orv hopv diuv nzaeng jaax mborqv jaax, zoux cuotv ziex nyungc sic, aeqv, dongh mv hmuangv mienh corc zeiz maaih orn-lorqc hnyouv. Yie heuc a'hneiv jomc, jomc mv baac a'hneiv nyei, orn-lorqc nyei nyungc. Naaiv mbuo aengx suiv mingh ganh kuaaiv. Naaiv se mbuo mienh aengx jangx wuov janx. Hnamv daaih meih mbuo zieqv duqv nyei oc. Dongh zueiz naaiv mbu'ndongx wuov dauh se ninh nyei mbuox se ndau wuov Hoic. Ninh benx janx-zei, benx wuov Tengx nyei fun. Hoic ninh ndau wuov hnamv haic mbuo mienh. Maaih ziex nzunc taux lungh juangv gorngv nor, bienh jienv domh lui-siouv faaux wuov jiex mbong, faaux wuov jiex laangz mingh bun mbuo mienh fu'jueiv. Mbuo mangc naaiv, yie yaac duqv caux mbuo ndau wuov mingh yiem naaiv da'nzauc gorn hlorm jiex douz nyei, mingh taux wuov za'gengh yiem da'nzauc gorn ga'hlen hnangv, juangv nyei, za'gengh zengv juangv nyei, mv baac hnyouv gu'nyuoz jorm, ga'nyiec sin namx weic zuqc nziaaux namx cuotv mingh, 12 hlaax mingh nyei ziangh hoc naaic gengh namx haic. Ga'nyiec beih nor gengh namx gau, mv baac gu'nyuoz hnyouv jorm gau, duqv buatc mienh muoz, buangh mienh muoz, caux mienh muoz jiu tong, ndongc haaix juangv mienh muoz yiem go gau daaih gapv zunv zoux leiz-baaix weic oix duqv muangx Ging-Sou nyei waac, weic oix duqv haiz Ging-Sou nyei waac, zoux bun mbuo jorm hnyouv yiem gu'nyuoz, corc gauh longx jiex mbuo jorm yiem sin. Mbuo namx yiem sin, jorm yiem hnyouv, gauh maaih jaax-zinh jiex, gauh maaih hnyouv qaqv jiex. Jorm yiem ga'nyiec beih mv baac namx yiem hnyouv. Ih jaax hnoi ninh nyei jauv-louc naaic hnangv nor, mbuo baamh mienh jorm yiem beih zaangc, mv baac gu'nyuoz hnyouv namx, namx yiem Tin-Hungh nyei waac, namx yiem zien leiz, namx yiem zien hmuangv doic nyei hnamv, ceix hmuangv doic ceix jaa nyei hnamv. Ih jaax hnoi weic zinh nyaanh nyei jauv mbuo buatc maaih ziex doic mienh, maaih ziex norm hmuangv doic caeqv nzaanx aqv, weic zinh nyaanh, siou nyaanh, longc nyaanh, zornc nyaanh nyei jauv mv fih hnangv. Yie dorh mbuo daaih mangc Singx Nzung Sou 37 zaang 16 caux 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, kuv mienh maaih nyei deix baav ga'naaiv corc gauh longx mienh waaic mienh maaih nyei yietc zungv zinh zoih. Dongh naaiv aqv, kuv mienh maaih nyei deix baav ga'naaiv, meih caux yie mbuo daaih zornc mv duqv camv, mbuo zornc duqv ziex mbuo siou jienv. Mbuo siou jienv longc weic horpc nyei qangx, longc weic ceix mbuo nyei hmuangv doic, longc weic ceix mbuo nyei jaa, longc weic ceix Ziouv nyei gong, longc weic ceix jiu-baang nyei gong, za'gengh gauh maaih jaax-zinh jiex. Kuv mienh maaih deix baav ga'naaiv, meih caux yie mbuo hoqc benx kuv mienh, mbuo maaih deix baav ga'naaiv hnangv, mbuo corc gauh longx jiex mienh waaic mienh maaih ziex nyungc zinh zoih. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo benx kuv mienh gauh longx jiex benx mienh waaic mienh, butv zoih mienh, mv yiem horpc, corc zei ninh mbuo maaih nyei corc gauh mv lamh longc. Yietc zei duqv zinh nyaanh camv, yietc zei bun qangx ninh mbuo baamz zuiz gauh camv. Ih jaax hnoi mienh ninh mbuo siou duqv zinh nyaanh camv daaih bun ninh mbuo daamv gauh hlo, zoux sic gauh hlo, dorngc gauh ndo. Butv zoih nyei mienh haih mingh ndortv zuqc nyungc zuiz. Mbuo mienh jomc mienh naaic mbuo gamh nziex, gamh nziex sic. Butv zoih mienh nor ninh mbuo dorngc sic, ninh mbuo saauv zinh nyaanh nzuiz janx, nzuiz janx-baeng, nzuiz hungh jaa, nzuiz paaiv sic mienh, zoux bun ninh mbuo aengx gauh maux, dorngc sic aengx gauh ndo, dorngc sic aengx gauh camv. Mv baac meih caux yie mbuo benx mienh jomc mienh, mbuo zinh nyaanh zoqc, janx baatc mbuo naaic ndau wuov baeqv baav cin baav, mv baac mbuo haiz, o, naaiv ndau wuov jaaix gau, mv deix nyaanh naaiv mbuo zornc duqv kouv gau, mbuo haiz mv haih dorh deix nyaanh mingh ndortv. Butv-zoih mienh yietc gorngc diuv ziex baeqv nyei, ndau wuov ninh mbuo yaac maaiz hopv, ndau wuov nyei gapv jienv doic maaiz diuh kuv kuv ndongc haaix jaaix, ninh mbuo yaac mv jangx taux ninh mbuo nyei nyaanh daaih qaqv longc qaqv longc. Mbuo mienh jomc mienh, mbuo mv dorh mbuo nyei zinh nyaanh mingh zaaux yiem naaiv nyungc dorngx naaic bun cing gorngv mbuo benx kuv mienh, corc zeiz gauh longx. Zinh nyaanh haih siepv-siepv nyei tiuv kuv mienh benx mienh waaic mienh. Zinh nyaanh haih tiuv mienh longx mienh benx mienh waaic mienh siepv gau, gengh siepv haic. Se gorngv mbuo gan jienv doic mingh, doic gorngv haaix buonc mienh maaih zinh nyaanh aeqv, ninh mbuo maaih nyaanh siou yiem biauv camv aeqv, ndau wuov nyei mbuo mingh oix longc ninh mbuo nyaanh nor, mbuo zuov haaix hnoi haaix zanc wuov, ninh mbuo mv yiem biauv wuov, mbuo bieqc mingh nimc ninh mbuo nyei ga'naaiv. Fai kungx maaih deix m'guh ong, ndau wuov mienh gox mienh yiem wuov hnangv, mbuo bieqc mingh caa jienv zorqv. Gengh hnangv nor, yie buatc yiem ganh norm deic-bung, yie mv haih gorngv, gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yie duqv buatc duqv hiuv duqv haiz mbuo ganh mienh gu'nguaaz fun, yie mv gorngv yiem haaix norm mungv haaix norm saengv, gu'nguaaz fun oix longc ong nyei nyaanh, oix longc gux nyei nyaanh daaih aeqv, mingh taux ong nyei biauv, gux nyei biauv, zorqv nzuqc zaeng jienv, baqv jienv ong nyei jangx-ndiev, gux nyei jangx-ndiev. Ong aac, gux aac, zorqv nyaanh bun yie. Yie hiuv duqv meih mbuo maaih mienh gox mienh nyei nyaanh nyei, yietc hlaax nyieqc mbuo duqv mbu'ziex mbu'ziex naaic yie hiuv nyei. Mbuo daaih mv maaih dorngx longc, kungx siou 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 hnangv. Ong gux oix zuqc gueic jienv nyiemv tov, mv dungx zorqv ninh mbuo nyei maengc. Oix zuqc mingh wetv ninh mbuo nyei, ninh mbuo siou nyei maengc ziangh seix siou duqv deix zinh nyaanh daaih, oix zuqc mingh zorqv bun gu'nguaaz fun nzengc. Weic haaix diuc? Weic zinh nyaanh. Zinh nyaanh haih tiuv mbuo nyei gu'nguaaz fun, mbuo hlorpv jienv tengx yienc suangx, tengx yienc ndau wuov nyei suangx-beu, tengx bun qaqv, bun za'eix, bun zinh nyaanh dorh hlo daaih, setv mueiz daaih, laaix zinh nyaanh hnangv zuqc gu'nguaaz fun zorqv nzuqc daaih zaeng jienv mbuo nyei jangx-ndiev, heuc mbuo zorqv mbuo nyei ziangh seix siou daaih nyei nyaanh bun mbuo nyei gu'nguaaz fun. Mv zeiz Janx, mbuo mienh. Zinh nyaanh haih siepv-siepv nyei tiuv mienh longx mienh benx mienh waaic mienh. Mbuo hnangv naaic, mbuo buangv hnyouv ganh maaih nyei buonc se gauh longx mauv oix duqv gauh camv faaux. Dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zornc duqv mbu'ziex, mbuo buangv hnyouv naaic. Mienh muoz, buangv hnyouv naaic zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic corc gauh longx. Ih zanc yie caux mbuo gorngv jienv waac, ih zanc mbuo hoqc jienv yiem naaiv, yie feix duqv yie nyei waac cuotv jangv deix taux ziex doix mienh. Yie ziangh siang naaiv duqv caux deix mienh muoz gorngv waac, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung aqv. Mv dauh youz ninh heuc daaih nyiemv jienv gorngv taux ninh mbuo i hmuangv zornc zinh nyaanh nyei jauv, zoux bun ninh mbuo maaih fin-saeng fin-saengx camv. Ninh nyei m'sieqv dorn ndongc haaix oix guangc jienv ninh caux ninh mbuo nyei i dauh fu'jueiv mingh maaic qaqv weic zornc zinh nyaanh. Yiem gu'nyuoz buonv mungv maiv maaih dorngx zornc zinh nyaanh, oix zuqc mingh go deix nyei, oix zuqc mingh bueix norm baav leiz-baaix nyei dorngx cingx daaih zornc duqv deix zinh nyaanh. Ninh nyei m'sieqv dorn zornc zinh nyaanh gauh duqv zoqc ninh, ninh zornc zinh nyaanh gauh duqv gauh camv. Mv baac ninh nyei m'sieqv dorn oix ninh yiem njiec mangc fu'jueiv, mangc jiu-baang, liuz bun ninh nyei m'sieqv dorn cuotv wuov naaiv mingh mangc lungh ndiev, cuotv wuov naaiv mingh lorz zinh lorz nyaanh, bietv zinh bietv nyaanh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih horpc. Maaih Maaih m'jangc maaih m'sieqv buangh zuqc mv deix jauv, laaix zinh nyaanh, nqemh mbuo zornc daaih nyei duqv daaih nyei zoqc mv gaux, mv buangv hnyouv longc, mv gaux mbuo longc, oix mingh zornc gauh camv. Zornc duqv nyei, mv baac mv dungx dorh meih nyei hmuangv doic mingh yienc mingh tiuv zinh nyaanh. Se gorngv meih hnangv nor zoux, zoux mun meih hmuangv doic nyei hnyouv, zoux mun fu'jueiv nyei hnyouv, zuqc guangc, zoux bun maaih fih nzaeng fih caengx, maiv zic aqv. Mienh muoz, maiv zic yietc deix. Mbuo zornc duqv zinh nyaanh camv, siou duqv zinh nyaanh camv, mv baac mbuo jaa-dingh mbaang waaic nzengc. Mbuo nyei cai-doix ndorm zinh nziouv hnyouv muangx, ndorm zinh nziouv hmuangx hnyouv mun jienv yiem. Mbuo mingh wuov naaiv zoux haaix nyungc, mbuo nyei cai-doix yiem biauv, ninh mv hiuv, ninh mv buatc mbuo. Mbuo benx hnyouv ngaengc nyei mienh, hnangv naaic yaac maiv horpc Ging-Sou, yaac dorngc Ging-Sou. Ih hmuangv zornc zinh zornc nyaanh, siou zinh siou nyaanh, oix zuqc hnangv buo caax caeng-jaax fih ndongc. Mv zeiz nor, meih ndongc haaix zungv bun qangx aapv eix zoux gong yiem meih nyei maengc. Feix duqv yie nyei waac haih cuotv taux dongh qiemx zuqc haiz nyei wuov deix mienh duqv haiz gauh camv deix. Aengx mbuo aengx borqv jienv mingh ganh kangv. Mangc taux dongh jaax yie gorngv mbuox mbuo wuov, njapv zinh nyaanh maiv horpc daaih hnangv haaix nor haih hoic zuqc mbuo ganh nyei ziangh maengc, aengx hoic zuqc mbuo hmuangv doic. Mienh muoz haiz yie gorngv jiex mv diuh gouv jiex daaih nyei lorqc, yie duqv camv hnyangx nyei dorngx yie duqv gorngv jiex mv diuh gouv nyei. Ih zanc aengx njaaux taux gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, yie aengx dorh mv diuh gouv daaih bun mbuo muangx, bun mbuo haiz. Dongh haiz jiex wuov deix se haiz i nzunc, dongh mv gaengh haiz wuov deix se benx daauh nzunc bun mbuo. Yie mv diuh gouv naaiv benx zien gouv, benx zien sic. Mv dauh m'sieqv dorn se benx yietc dauh ba'laqc njapv zinh nyaanh haic nyei mienh. Yie dorh ninh daaih benx nyungc zeiv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung zunh doz mienh nor, yie mbuo daaih hiuv duqv taux mv dauh m'sieqv dorn zoux nyei jauv, yie mbuo dorh daaih longc zunh doz yiem zinh nyaanh nyei jauv camv nyei. Ninh nyei mbuox heuc Hetty, ninh nyei fingx heuc Green, Hetty Green. Ninh cuotv seix yiem 1834 wuov hnyangx, ninh ziangh taux 1916 wuov hnyangx liuz, ninh nzuonx seix mi'aqv. Ninh duqv nzipc ninh nyei diex guei seix nyei nyaanh biaa ziux. Ninh nyei die guei seix nyei nyaanh wuov, ninh nyei die ndau wuov nyei liouh njiec bun ninh biaa ziux. Biaa ziux Meiv Guoqv nyaanh nor, o, gengh camv, gengh camv, camv haic. Ndau wuov nyei, ninh maaih nyaanh ndongc naaic camv, mv baac ninh benx njapv haic nyei zinh nyaanh, benx gatc haic, benx njapv zinh nyaanh haic nyei mienh. Ninh aapv ninh nyei i dauh fu'jueiv, mv bun ninh mbuo buov douz daaih ndau wuov oc fai zouv ndau wuov ga'naaiv nyanc, weic zuqc buov douz naaic oix zuqc qiemx ndau wuov nyei douz, qiemx dangh douz nyei zinh. Liuz aeqv, zinh naaic heuc ninh nyei fu'jueiv ndau wuov nyei nyanc ndau wuov nyei zuoqc namx, Meiv Guoqv nyei waac heuc oatmeal. Zinh naaic bun ninh fu'jueiv nyanc zuoqc namx. Bun ninh mbuo zuqv la'houh huv, mv maaiz la'houh siang, huv daaih mbiev jienv, huv daaih nyapc jienv, mbaaix nyapc jienv, tong kuotv mbiev jienv, nyapc caux mbiev, nyapc caux mbiev hnangv. Ninh mbuo nyei heh yaac ndau wuov nyei yangh gau, heh jiex heh taatv nzengc, la'houh pei pun nzengc, yaac mv maaiz siang, weic zanv zinh zanv nyaanh. Dongh wuov ninh maa-buoc daic nyei ziangh hoc mingh biopv sei, biopv ninh maa-buoc nyei sei, zungv mv laengz dorh nyaanh mingh maaiz zien biangh, aengx mingh maaiz wuov loz biangh nqaai, mingh maaiz janx nyei loz biangh nqaai, dongh wuov mv zien biangh wuov, weic zuqc ninh gauh zanc, aengx mingh an ninh maa-buoc nyei sei. Ndau wuov nyei, ninh maiv nzox lui-houx yaac maiv nzaaux sin maac, lauh lauh nzox nzunc, lauh lauh nzaaux nzunc sin hnangv. Weic haaix diuc? Weic ninh zanv wuom, aengx caux zanv maaiz wuov nzaaux sin nyei ndie. Nzaaux sin nzengc oix zuqc maaiz ndau wuov ndie, nzox lui-houx nzengc oix zuqc maaiz ndie. Hnangv naaic weic zanv wuom caux zanv ndie. Ninh hnangv nor zoux taux, o, naaiv yie zungv mv duqv gorngv taux ninh nyei dorn, ninh nyei dorn, ninh nyei dorn ndau wuov zoux zuqc mun. Ninh nyei dorn, Ninh nyei dorn zoux zuqc mun, ndorpc zuqc ninh nyei zaux mun mingh. Ndorpc zuqc ninh nyei zaux mun mingh, horpc zuqc dorh ninh nyei dorn mingh bun ndie-sai zorc. Mv dorh ninh dorn mingh bun ndie-sai zorc, mbuox ninh dorn gunv zuov deix, meih maanc longx aqv, meih ndorpc wuotv zuqc meih zaux mun mingh baac zuov zuov ninh maanc longx aqv. Zoux gau ninh nyei dorn ndorpc norm naanx gunv zoux gunv butv hlo, gunv zoux gunv butv jangv daaih, setv mueiz daaih. Butv gau ndau wuov nyei maiv haih yangh jauv aqv, gengh mv benx aqv. Mingh taux mingh ndie-sai hnangv haaix nor, ninh nyei dorn nyei zaux ba'laqc butv waaic jangv haic. Oix zuqc gaatv guangc, oix zuqc gaatv yiem cing-mborqc, yiem wuov cing-mborqc ga'menc, yiem cing-mborqc ga'menc gaatv guangc. Ninh nyei dorn yietc jieqv zaux zuqc gaatv guangc mi'aqv, maaih nduqc jieqv zaux hnangv. Taux Hetty Green guei seix nyei ziangh hoc, taux Hetty Green guei seix nyei ziangh hoc, ninh zengc njiec nyei nyaanh naaic ninh mbuo, ndau wuov mv hiuv duqv dingc, mv baac ninh mbuo funx daaih gorngv yiem 100 mingh lorz 200 ziux, maaih 100 mingh lorz 200 ziux yiem wuov nyaanh lamz. Liuz aengx maaih buo ziux nyaanh zeiv ninh bingx jienv siou jienv yiem biauv gu'nyuoz. 100 mingh lorz 200 ziux yiem wuov nyaanh lamz gu'nyuoz. Aeqv, siou yiem buoz, yiem biauv gu'nyuoz, maaih buo ziux nyaanh zeiv yiem biauv gu'nyuoz. Aeqv, ziangh seix mbuo mangc gaax ninh zoux nyei sic. Siou nyaanh hnangv dauh m'sieqv dorn zoux hoic ganh, zoux hoic ganh, zoux bun ganh doh naanc, zoux bun ganh kouv. Ziangh seix zaangc nyanc deix ga'naaiv yaac ndau wuov kungx nyanc ga'naaiv namx. Ganh lui-houx yaac mv zorng, yaac mv nzaaux sin. Ganh nyei dorn ndorpc zaux mun, mv dorh mingh bun ndie-sai zorc, bun ninh oix zuqc ndortv ninh nyei zaux, oix zuqc gaatv jieqv zaux guangc. Setv mueiz daaih zengc njiec mv deix nyaanh, hungh jaa siou njang nzengc, weic zuqc ninh maiv fiev njiec sou. Ninh maiv fiev njiec sou gorngv, yie daic nyei ziangh hoc yie nyei nyaanh naaiv yie oix bun mbu'ziex nyei dorn, oix bun mbu'ziex nyei juv, oix bun mbu'ziex haaix nyungc, ninh mv duqv fiev njiec deix. Hungh jaa siou nzengc mv deix nyaanh, zorqv mingh njang nzengc. Naaiv gengh benx yietc nyungc dongh wuov njapv zinh nyaanh nyei nyungc zeiv, dongh maiv tengx mbuo. Mbuo laaic gorngv ndau guaih gorngv mv deix jauv naaiv, naaiv hnangv jaax nzang nyei mienh mv zoux nyei sic hnangv nor. Maaih mienh, mv zeiz mbuo mienh mv baac maaih janx zoux sic hnangv nor nyei. Mbuo zaah taux Hetty Green nyei jauv-louc, mbuo buatc dorh deix waac naaic daaih tengx mbuo corngh. Meih hnamv daaih naaiv dauh m'sieqv dorn benx haaix nyungc mienh? Ninh benx haaix nyungc mienh? Mbuo maaih mbuox bun ninh nyei. Ninh siou zinh nyaanh nyei za'eix horpc nyei fai? Mbuo mangc gaax ninh zoux nyei sic nyei za'eix horpc nyei fai? Zinh nyaanh nyei qaqv hnangv haaix nor gunv ninh, caux hnangv haaix nor gunv ninh nyei fu'jueiv nyei maengc. Hnangv haaix nor gunv ninh liuz hnangv haaix nor hoic zuqc fu'jueiv nyei maengc. Zien-zien nor, waac nor hnangv nor gorngv nziex gauh longx. Zinh nyaanh nyei qaqv hnangv haaix nor gunv zuqc m'dauh m'sieqv dorn, aeqv, hnangv haaix nor hoic zuqc ninh nyei fu'jueiv. Setv mueiz daaih, zinh nyaanh tengx duqv ninh yiem haaix nyungc? Zinh nyaanh maaih haaix nyungc eix leiz bun ninh, maaih haaix nyungc qaqv bun ninh? Naaiv diuh gouv za'gengh maaih camv haic nyei njaaux meih caux yie. Mbuo oix gaanv jienv mingh setv aqv. Siou zinh nyaanh, maiv daan zornc zinh nyaanh caux longc zinh nyaanh nyei jauv longc jienv hnangv, mienh muoz. Siou zinh nyaanh nyei jauv yaac longc jienv haic bun meih caux yie. Gengh longc jienv haic bun meih caux yie. Maaih laanh baav mienh zornc duqv zinh nyaanh camv nyei, camv gau, mv baac kungx njapv jienv weic mbuo ganh longc hnangv. Maaih laanh baav mienh zornc duqv zinh nyaanh camv gau, yaac maiv kangv taan bun ganh dauh qiemx zuqc nyei mienh. Maaih deix duqv zipv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv wuih fuqv nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv wuih fuqv nzuonx bun jiu-baang. Ninh mbuo maiv dengv ziepc buonc baeqv nyei Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei buonc. Maaih mienh camv haic maiv ei naaic zoux. Lingh wuonh nyei gong maaih camv gau, za'naaic mv duqv jangv cuotv. Se gorngv mbuo ih jaax hnoi, ih jaax hnoi meih caux yie, dauh dauh mbuo Giduc mienh ei jienv ndo wuov fongc horc nyei yietc nyeic nor, Tin-Hungh nyei gong maaih camv gau hungh hec bun mbuo zoux. Hungh hec bun mbuo zoux. Ih jaax hnoi mienh maaih deix butv zoih butv zieqv gengh ninh mbuo nyei saeng-eix hlo gau, maaih domh saeng-eix mbuov bieqc, nyaanh bieqc camv gau, mv baac mv zeiz dauh dauh ziepc zuoqv nyei bun nzuonx Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz dauh dauh ziepc zuoqv nyei dengv Tin-Hungh nyei gong. A'hneiv nyei zipv bieqc zipv bieqc ceix mbuo ganh, longc weic mbuo ganh, fai maaih deix longc weic hmuangv doic, mv baac maiv longc weic Tin-Hungh nyei gong. Mbuo aengx mingh ganh kang. Aengx suiv mingh ganh kang. Hnangv laai wuov norm loh. Maiv nzengc nyei oc, tov zuiz. Laengz zingh yie mbuo bieqc nor leiz-baaix mbuo aengx borqv mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz ndo wuov laai aac. Hnangv nor nor mbuo gorngv deix mbuo naaiv ndaangc bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih gorngv da'nyeic kang liuz mbuo maanc daaih setv ndo wuov norm hoc dauh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih hnoi nyei hoc dauh gorngv taux siou zinh nyaanh nyei jauv. Hnangv a'jang wuov dauh m'sieqv dorn nor, cuotv norm mbuox hnyouv, butv ndin nyei m'sieqv dorn nor. Mienh muoz mbuo jangx taux gorngv yiem, se gorngv mbuo yietc mbuo ganh yietc dauh yiem, mbuo oix hnangv nor zornc bieqc, mbuo oix hnangv nor longc cuotv, mbuo oix hnangv nor siou se mv nyauv mv guenx zuqc. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc mbuo maaih hmuangv doic orqc, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv zinh nyaanh dongh mbuo zornc bieqc nyei, mbuo oix zuqc jienh nyei. Da'yietv, mbuo oix zuqc jienh nyei hnangv hoc hiuv jiex daaih orqc, mbuo zornc bieqc nyei jauv, mbuo zornc horpc hungh jaa nyei leiz, horpc Tin-Hungh nyei leiz. Liuz fih hnangv nyei, Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv oix zuqc jienh nyei lorz nyanc lorz hopv, oix zuqc jienh nyei zoux gong. Liuz dongh mbuo zoux gong nyei, mbuo maaih dorn maaih jueiv, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih auv-jueiv, liuz mbuo oix zuqc liuc leiz ninh mbuo. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc da'yietv mbuo oix zuqc jienh nyei lorz zinh lorz nyaanh, zornc naaiv deix zinh nyaanh daaih bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic. Liuz aeqv, zornc bieqc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dorh naaiv deix zinh nyaanh daaih longc weic mbuo nyei hmuangv doic. Orqc, naaiv benx longc jienv haic nyei. Hnangv a'jang wuov dauh m'sieqv dorn nor gengh butv ndin aqv. Orqc, hnangv naaic nor ninh nyei fu'jueiv nyanc yaac mv duqv nyanc gaux, nyanc yaac mv duqv nyanc kuv. Daaux nzuonx dongh ninh nyei dorn zuqc mun nyei ziangh hoc, ninh horpc zuqc liuc leiz bun nyaanh cuotv mingh zornc zorc ninh nyei dorn, mv baac ninh mv longc cuotv. Naaiv bun cing gorngv ninh longc cuotv nyei jauv ninh gengh longc mv horpc, duqv bieqc daaih siou jienv hnangv. Hnangv naaic nor mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo maaih fu'jueiv orqc, mbuo mangc gaax, mbuo longc cuotv nyei mbuo yaac oix zuqc longc horpc hnangv fu'jueiv ninh mbuo horpc zuqc maaih lui-houx zuqv fai ninh mbuo horpc zuqc lauh lauh ninh mbuo maaih oix zuqc cuotv mingh nyanc kuv deix nyei lai-hnaangx yietc donx fai orqc, fai lauh lauh mbuo oix zuqc aengx dongh ninh mbuo qiemx zuqc longc cuotv nyei maaiz lui-houx, maaiz mingh horqc dorngh nyei sou fai maaih ziex nyungc dongh oix zuqc liuc leiz longc cuotv. Maaih deix nor mbuo buatc taux gorngv fu'jueiv dongh ninh mbuo domh mienh lueic mv lorz mv zornc bieqc nyei zoux bun ninh mbuo nyei fu'jueiv gengh oix longc zungv mv maaih daaih longc. Hnangv naaiv nor, mv deix fu'jueiv dongh ninh mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh longc cuotv nyei, dongh ninh mbuo mingh horqc dorngh fai, hnangv nor ninh mbuo cingx daaih mingh zoux zaqc ni, ninh mbuo cingx daaih mingh maaic sin ni, weic oix lorz duqv nyaanh daaih maaiz dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv naaiv nor, naaiv deix jauv orqc, buatc ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo buatc nyei yiem naaiv ih jaax hnoi, yiem naaiv lungh ndiev. Yietc diuc mbuo yaac buatc taux gorngv longc cuotv nyei jauv mbuo yaac mv dungx la'kuqv taux yietc nyungc dongh mbuo zuqc longc nyei se haaix nyungc weic Tin-Hungh nyei gong. Gauh camv nor mbuo mienh nyei nza'hmien, mbuo Iu-Mienh fingx, mbuo gengh zornc bieqc daaih nor longc nor, gauh camv nor kungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo ganh nyei biauv zong, mbuo ganh nyei buonc hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei buonc fai nzie taux ganh dauh, nzie taux mienh, nzie taux ndortv naanc nyei mienh, guh hanh fu'jueiv, auv-guaav, liuz nzie taux dekv taux Tin-Hungh nyei gong, mbuo Iu-Mienh nor gengh ndortv camv haic weic zuqc mbuo buatc taux gorngv yiem Europe wuov bung fai America bung fai Hàn Quốc bung oc, ninh mbuo hoqc hiuv oc, ninh mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv liuz ninh mbuo hoqc hiuv longc cuotv weic naaiv deix camv nyei oc. Mv baac mbuo Iu-Mienh mbuo oix zuqc aengx hoqc camv nyei oc, hoqc camv nyei longc cuotv se gorngv taux longc weic Tin-Hungh wuov bung. Liuz aeqv, fih hnangv nyei mbuo longc cuotv yaac mbuo oix zuqc aengx hnangv nor maaih siou liouh deix weic mbuo nyei hmuangv doic, weic ziepv zinh nyei qangx, ziepv zinh nyei ziangh hoc dongh mbuo haih daaih maaih gaux longc oc, fai dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei wuov nyungc aqv. Hnangv naaic nor mv zeiz maaih deix nor taux norm baav biauv oc, maaih deix nor gengh jomc la'kouv daaih nor, taux wuom-jaax taux yaac mv maaih daaih bun wuom-jaax fai, liuz aeqv, taux wuov douz-jaax taux nyei ziangh hoc liemh zungv mv maaih douz-jaax bun wuov nyungc nyei aqv. Hnangv naaic nor mbuo gengh oix zuqc maaih naaiv deix yietc nyeic dongh mbuo lorz zinh lorz nyaanh zornc bieqc longc cuotv nyei aengx caux jienv siou liouh nyei oc, mbuo zuqc gengh hnangv jangx gorngv hnamv maaih yietv maaih nyeic nyei, mbuo oix zuqc hnamv corngh oc weic zinh nyaanh nyei jauv. Ga'kaaih aac, meih hnor zornc bieqc nyei, longc cuotv nyei, siou nyei, mv dungx kungx siou orv, siou hitv deix nor wuov ziouc mbuov nzengc oc. Laah, daaih mv maaih siou ndongc haaix camv lorqc. Hnangv fin-saeng njaaux nor, yie buatc fin-saeng nyei ndau wuov saan jorc, naaiv yie beiv norm fangx za'gengh horpc nyei. Naaiv hnangv daaih ndau wuov mbuo la'kuqv haaix nyungc mv baac norm saan jorc yie hnangv la'kuqv weic zuqc buo norm zaux, zornc bieqc, longc cuotv caux siou liouh. Buo norm zaux naaic, hnangv fin-saeng gorngv oix zuqc fih mbaengc nyei. Se gorngv ninh kengx wuom yaac kungx oc, ninh norm haih longc, naaiv oix zuqc fih mbaengc nyei, fih mbaengc nyei. Mbuo gorngv zornc bieqc yaac za'gengh longc jienv nyei, ndau wuov longc cuotv yaac oix zuqc longc nyei, siou liouh yaac oix zuqc maaih nyei. Nor mangc deix buo norm saan jorc nyei zaux oix zuqc fih mbaengc nyei, fih ndongc horpc nyei nyuoqc. Haiz la'kuqv ziex nyungc mv baac jangx jienv norm saan jorc. Haaix zanc mbuo longc nyaanh la'haaix fai duqv nyaanh bieqc la'haaix fai siou nyei mbuo hnangv nor. Mv hnangv ndau wuov siou camv jiex ndaangc liuz nor zatc gatv haic nor yaac kouv haic. Liuz nor ndau wuov longc cuotv camv jiex ndaangc yaac qiemx zaeqv ziangx, hnangv laai nor qiemx zaeqv ziangx. Hnangv naaic nor, norm saan jorc naaic gorngv zornc bieqc zoqc, mbuo yaac longc zoqc yaac siou zoqc. Zornc bieqc camv, daaih oix zuqc longc camv duqv nyei, liuz naaiv aengx siou liouh camv yaac duqv nyei. Weic zuqc ninh fih ndongc nyei nyuoqc, deix buo norm zaux naaic ninh fih ndongc nyei. Yie hnamv daaih norm biauv nyei saan jorc naaic mv hlo faix mv fih hnangv, mv baac se gorngv daaih saan jorc fih ndongc nor daaih horpc nyei, mbuo naaic mv naaic jomc ziangh lorqc. Laah, meih zorqv norm saan jorc hetv jienv meih biauv ngorh fai hetv jienv meih nza'hmien ga'hlen jangx jienv zanc-zanc oc. Zeiz nyei oc. Zornc duqv 100, zornc ziqc bieqc 100 nor, oix zuqc nongc, nongc 40 maah oc, siou, zornc duqv 100 nor, oix zuqc longc hnangv nor, longc 50, siou 50, longc 60 maah, longc 60 laengz siou 40, fai longc 70 aengx siou 30. Zornc duqv 1000 nor, fih hnangv nyei oix zuqc longc cuotv 700 fai aengx siou liouh 300 fai. Mv zeiz gorngv zornc duqv 1000 longc cuotv 1200 nor mv siau. Mv zuotc aqv laai, aqv laai njaaux mv laaic horpc. Liuz, ih jaax hnoi ga'kaeqv weic hnangv naaiv zien-zien nyei mienh yaac hnangv naaiv, weic zuqc nyungc ninh mbuo nongc mingh nongc qaqv รูด credit card wuov orqc. Gengh zien ninh mbuo nyei nyaanh bieqc nyei naaic zoqc nyei, mv baac ninh mbuo cingx daaih, ninh mbuo mingh qaqv mingh longc, zorqv ninh mbuo credit card mingh longc qaqv, maaiz ga'naaiv, maaiz ga'naaiv, maaiz ga'naaiv. Mv gunv naaiv ninh mbuo nyei nyaanh hlaax ninh mbuo duqv 2 waanc fai 3 waanc fai, mv baac ninh mbuo zorqv naaiv deix ninh mbuo nyei credit card mingh orqc, longc qaqv mingh maaiz ga'naaiv, gaav ga'naaiv, nongc jiex ndaangc, nongc jiex ndaangc dongh ninh mbuo nyei zornc bieqc deix aqv. Maaih deix nongc jiex ndaangc, hnangv ninh mbuo duqv 3 waanc ninh nongc 4 waanc, ninh mbuo duqv 4 waanc nongc 5 waanc. Hnangv nor zoux bun cingx daaih mienh qiemx nyaanh orqc, mienh qiemx zaeqv orqc, camv nyei ziex norm biauv zong ninh mbuo qiemx zaeqv camv nyei. Liuz mbuo cingx daaih zanc-zanc buatc gorngv wuov mienh mingh hnangv nor bun zaeqv cuotv mingh liuz, bun zaeqv cuotv mingh nyei mienh, ninh yiem naaiv Taiv deic nor ninh mbuo bun wuov deix Janx mingh lorz nzuonx, lorz mv duqv nor mborqv nyei mborqv, daix nyei daix, baatc nyei baatc fai aengx zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv. Naaiv maaih ziex nyungc aqv. Yiem Taiv deic naaic zanc-zanc maaih naaiv deix jauv cuotv nyei aqv. Hnangv naaiv nor hnangv hnangv mbuo buatc nyei nyungc zeiv oc, fin-saeng duqv njaaux deix nyei gorngv taux zinh nyaanh nyei nyungc zeiv. Da'yietv, mbuo zornc bieqc nyei mbu'ziex liouc mv dungx longc jiex ndaangc, dongh mbuo zornc bieqc nyei oc. Hnangv naaic nor hnangv haaix bun cing gorngv mbuo haaix jangx nyungc zeiv gorngv mbuo zornc bieqc 1000, mbuo nongc mingh 700, nongc mingh 800, mv baac jaax se mbuo aengx maaih 100 200 siou liouh jienv weic ziepv sic nyei qangx nyei aqv. Nor tov mbuo deix janx-zei mienh muoz zinh jangx laai gorngv 20 waanc 30 waanc, se 1 waanc se 10 cin oc. 10 cin se 1 waanc. Naaiv mbuo hiuv duqv nyanc waanc nyei laah, taux baac hiuv duqv nyanc waanc. Naaiv se hnangv nor. Hnangv laai gorngv nor horpc nyei lorqc, nduov waac mbuo duqv mbu'ziex mv baac mbuo hnamv zuqc deix siou liouh nyei jauv, hnamv taux deix siou liouh jauv, weic zuqc buangh hnangv jaax laai gorngv jiepv sic nyei jauv mbuo mv zuqc mingh gatv zaeqv, mv zuqc qiemx mbuo yaac maaih lamh dorngx gorngv haih longc duqv horpc nyei. Zien-zien zinh nyaanh benx Tin-Hungh nyei fuqv, yie hnamv daaih njang hnoi dingh nyei nzunc nor, yie hnamv daaih fin-saeng gorngv taux naaic nyei. Zinh nyaanh se benx Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh bun daaih mbuo goux longx mbuo nyei jaa-dingh, goux longx mbuo nyei maengc, la'haaix jauv la'haaix, za'gengh longx nyei. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv yiem gorn taux setv mueiz, dongh orqc naaiv norm qangx orqc, dongh yiem naaiv norm ziangh hoc dongh meih mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv mangc fai hoqc hiuv fai, fai nqa'haav meih mbuo aengx duqv nzuonx daaih mangc fai, tov Tin ganh ceix en ceix fuqv oc, dongh bun mbuo duqv hoqc hiuv weic zinh nyaanh nyei jauv liuz mbuo dorh mingh longc oc, mv dungx la'kuqv naaiv norm saan jorqc orqc, mv dungx la'kuqv naaiv norm saan jorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh yiem naaiv, naaiv norm ziangh hoc orqc, mv gunv naaiv liuz dorh liuz lakv fai orqc, ziex dauh orqc, se yiem jienv naaiv nyei laengz zingh camv orqc, laengz zingh orqc, พระบิดา yaac fih hnangv nyei orqc, duqv yiem jienv naaiv nyei laengz zingh oc, Manv Seng dorh orqc, yietc dauh dongh ninh gorngv duqv zipv fuqv haic weic hmuangv doic nyei jauv-louc dongh gorngv taux njaaux Ging-Sou nyei jauv. Laengz zingh oc, dorh naaiv สิริวัลย์ oc, เปรมสกุล yaac duqv bieqc naaiv daaih, Ziouv Buv orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh, laengz zingh meih mbuo naaiv deix yietc zungv dauh dauh orqc, dongh duqv bieqc daaih benx hnyouv qaqv bun yie mbuo yiem ih ndorm, yiem naaiv Taiv deic, yiem ih muonz, yiem huaav Meiv Guoqv fai nqa'haav aengx nzuonx daaih mangc. Tov Tin ganh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv nor dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh orqc, dinh norm leiz-baaix aengx nzuonx daaih buangh liuz. Naaiv ndau wuov, ziouc bun nuv ninh gorngv laengz zingh fin-saeng yaac duqv longx haic, yaac duqv longx haic. Ziouc bun nuv naaic yaac duqv longx haic nor, zuqc daaih mingh longx, zuqc gorngv yaac duqv longx haic se hetv jienv naaic, ninh zanc mv longx jienv naaic, se jienv naaic mv zeiz oc. Longx nor zuqc daaih mingh longx, se gauh longx jiex longx. Hnangv gorngv buatc haiz duqv haiz bieqc m'normh kuotv haiz longx gorngv, mv baac se gorngv longx cuotv gauh longx bieqc m'normh kuotv wuov. Hnangv nor mienh muoz, hnangv nor dinh norm leiz-baaix mbuo, hnangv nor, ok. Ndau wuov ih buatc ndau wuov meih giev maaih fiev daaih, meih ganh mangc ganh mangc, ndau wuov meih giev fiev daaih. Meih giev gorngv, Aamen, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh nor orqc. Naaiv dorc สิริวัลย์ ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh camv oc orqc. Naaiv สิริวัลย์ เปรมสกุล se wuov muangx dorngh nyei maa orqc, wuov Nien fin-saeng nyei maa diev orqc. Hnangv naaiv nor yiem Meiv Guoqv wuov orqc. Hnangv naaiv laengz zingh, laengz zingh mienh muoz oc, dauh dauh dongh duqv jiu tong daaih dorh liuz langh fiev oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc nor orqc. Yaac fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun dorh liuz lakv yaac aengx tengx jienv dorh liuz lakv oc, haih lamz duqv jiex weic buangh nyei baengc tong yietc zungv nyei nyungc-nyungc nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz nor, norm leiz-baaix se mbuo nyei ziangh hoc zengc naaiv guon ndongc naaiv orqc. Hnangv nor ih muonz, ih hnoi yie dorh mbuo daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc orqc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, hnamv haic yie mbuo, dorh yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, ginv yie mbuo duqv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv aac Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yiem naaiv baamh gen yie mbuo oix zuqc longc yie mbuo maengc yiem naaiv baamh gen se maaih ziex nyungc nyei dongh yie mbuo oix zuqc hoqc hiuv weic yie mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc. Ei da'yietv se ei Tin-Hungh nyei eix, liuz da'nyeic yaac ei jienv naaiv baamh gen nyei yietc nyeic jauv-louc, mv gunv hungh jaa nyei leiz fai Tin-Hungh nyei leiz fai, weic bun mbuo haih maaih maengc ziangh jienv, weic bun mbuo za'gengh haih duqv benx njang yaac benx nzauv, benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, weic bun ga'hlen mienh duqv mangc duqv buatc. Laengz jienv nyei yiem naaiv norm hoc-dauh, yie mbuo nyei hoc-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz yiem naaiv deix caamx se hmuangv doic hnangv nor haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, se yiem naaiv deix siec diuh ndiouh, se yietc kang yietc kang dongh yie mbuo duqv juangc jienv mangc, juangc jienv hoqc. Da'yietv kang, Da'yietv diuh ndiouh se longc jienv jiex se yie mbuo nyei sienx fim. Yie mbuo nyei sienx fim oix zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei gorn-ndoqv. Liuz aqv, yietc zungv nyungc-nyungc aengx maaih jiex nyungc nyei, dongh yie mbuo maaih Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei gorn-ndoqv liuz, yie mbuo yaac zuqc aengx hoqc hiuv yiem naaiv baamh gen ziex ziex nyungc nyei jauv weic yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx jienv yie mbuo oc. Tov meih ganh tipv qaqv yie mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, bun mbuo haih maaih qaqv, haih zoux duqv ei dongh yie mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou nyei waac fai maaih ziex nyungc nyei eix leiz njaaux nyei jauv bun yie mbuo duqv hoqc hiuv taux. Weic zuqc Ziouv aac, yie mbuo buatc taux ih jaax hnoi yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev hmuangv doic nyei jauv za'gengh nzaanx lunc cun-mingh aqv. Ziouv aac, tov meih ganh tengx oc. Tov meih ganh korv-lienh, tov meih ganh dorh jienv yietc zungv norm-norm hmuangv doic, haih bun ninh mbuo zangv wuonv ninh mbuo hmuangv doic, maaih die, maaih maa, maaih fu'jueiv yiem nzoih. Weic jiex daaih yiem naaiv mungv naanh jangv jangx cuotv yietc norm sic se weic ninh mbuo i hmuangv dorng liuz jaa liuz aeqv, maiv haih juangc yiem daaih, ninh mbuo bun nqoi doic, liuz bun nqoi doic liuz aengx zoux bun naaiv dauh m'sieqv dorn aengx mingh lorz ganh dauh siang-nqox longc. Liuz aeqv, naaiv dauh loz-nqox aengx setv mueiz ninh mbuo ziouc naaic zorqv naaiv deix yietc zungv ziouc naaic hoic maengc nzengc, mbuo dauh naaiv zungv dungv daic nzengc. Weic zuqc jiez gorn se yiem hmuangv doic maiv wuonv, liuz cingx daaih maaih naaiv nyungc jauv, maaih naaiv nyungc sic cuotv daaih, liuz maaih hmuangv doic bun nzaanx, maaih fu'jueiv dongh ninh mbuo mv maaih die, mv maaih maa, zangv ninh mbuo nyei hnyouv, dengv ninh mbuo nyei hnyouv, zoux bun naaiv deix fu'jueiv hlo daaih, ninh mbuo aengx zoux waaic nyei jauv, aengx zoux lunc nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo maaih naanc yiem jienv ninh mbuo maengc, yiem jienv ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz. Hnangv nor naaiv jaa zoux baamh gen jaa lunc jienv mingh, jaa waaic jienv mingh se weic hmuangv doic maiv maaih wuonv nyei hmuangv doic. Ziouv aac, Ziouv, hnangv nor tov meih ganh tengx oc, longc naaiv norm hoc-dauh njaaux taux yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, njaaux taux yie mbuo Iu-Mienh fingx yiem naaiv lungh ndiev, bun mbuo zaangv wuonv yie mbuo hmuangv doic, bun Tin-Hungh ganh zaangv wuonv yie mbuo hmuangv doic. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv, se gorngv yie mbuo hmuangv doic wuonv, yie mbuo nyei hmuangv doic wuonv, jiu-baang yaac aengx haih henv. Se gorngv jiu-baang henv, jiu-baang laangz zong yaac aengx maaih kuv nyungc zeiv henv jienv mingh. Yiem, mv zeiz yiem laangz zaangc hnangv, aengx cuotv mingh taux guoqv zaangc yaac aengx longx jienv mingh, henv jienv mingh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo lorz naaiv deix jauv, lorz naaiv deix nyungc zeiv aqc daic. Ziouv aac, tov meih ganh tengx oc. Yie mbuo bangc meih, jouh meih, kaux meih dorh jienv yie mbuo norm-norm hmuangv doic. Ziouv aac, dongh ninh mbuo ziouc se maaih horh nor horh qiex nyei, horpc fiem dongh eix wuov deix laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mv baac maaih ziex norm hmuangv doic dongh ninh mbuo mv bieqc hnyouv doic fai, Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, bun zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, ninh mbuo zuqc zaangv wuonv ninh mbuo hmuangv doic, dengv dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih dorh jienv ninh mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov meih ceix fuqv njiec bun taux norm-norm hmuangv doic duqv zipv en, duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo cengx taaih meih. Tov meih ganh yaac aengx ceix en ceix fuqv bun fin-saeng lorz qangx lorz ziangh hoc zanc-zanc mbenc naaiv deix hoc-dauh ziex norm hoc-dauh longx haic nyei jauv-louc daaih njaaux bun mbuo duqv bieqc hnyouv hoqc hiuv taux. Tov ninh ganh fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv bun gorx-kaeqv liuc leiz wuov deix dienx taaih nyei gong yiem ziex fing. Tov ninh ganh yaac dorh jienv ceix en ceix fuqv fih hnangv nyei. Ih ganh yaac qiemx zuqc qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnangv, yaac goux ziux goux beu dorh jienv hmuangv doic. Yie mbuo ceng daaih meih loz-hnangv ziouc daux Ziouv Tin-Hungh hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laaih yie tov daux gaux weic dien dauh wuov naaic nyei maa heuc daaih gorngv mbuox gorngv heuc maaih dauh heuc ธีรพงษ์ meih hiuv nyei fai? Laaih naaiv ih buatc longc jienv nyei, weic zuqc ninh gorngv wuov naaic maa gorngv wuov dauh ธีรพงษ์ orqc, ih zanc ninh yiem jienv ndie-sai biauv, yiem jienv wuov paaix wuov norm dorngx aqv. Aav lamh paaix weic zuqc ninh benx wuov nyutc zeiv fai daic, nyutc zeiv, nyutc zeiv nyei baengc naaiv se kouv nyei orqc. Tov laaih daux gaux yietc nzunc maah, daux gaux nangv nangv. Naaiv ธีรพงษ์ nor, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo fih hnangv nyei yaac jangx taux naaiv dauh naaic nyei maa, naaiv zoih dorc, dongh ninh duqv jiu tong fienx bieqc daaih gorngv tov daux gaux weic oc. Naaiv daux gaux weic naaiv ธีรพงษ์ oc. Ninh maaih baengc yiem wuov nyutc zeiv liuz ih zanc zuqc bieqc ndie-sai biauv liuz ih zanc nor ninh mbuo bieqc ndie-sai oix paaix Ziouv aac Ziouv, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Tov Tin-Hungh ganh bun ndie-sai, bun ninh za'gengh longc hnyouv nyei, longc hnyouv nyei zorc, longc hnyouv nyei paaix. Ziouv aac Ziouv, dongh ndie-sai zoux nyei, ndie-sai nyei banh zeic, ndie-sai cong-mengh zoux dorngx dongh ndie-sai ganh mv haih zorc mv haih zoux nyei buonc, yie mbuo bangc jouh kaux yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yie fungx bun Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh ganh tengx goux, Tin-Hungh ganh tengx zorc oc. Ziouv aac Ziouv, weic zuqc yie mbuo baamh mienh meih ganh zeix daaih, meih hiuv duqv yie mbuo norm-norm dorngx, yie mbuo sin zaangc gu'nyuoz, mv gunv yiem haaix norm dorngx, mbungv fai jaan fai, yie mbuo nyei gu'nyuoz piom hlan fai, yie mbuo nyutc zeiv fai, norm-norm dorngx zungv bingx mv mbuox meih, meih zungv hiuv nzengc. Hnangv naaiv nor meih yaac hiuv duqv taux naaiv dauh Ti^laa^pong, meih hiuv duqv ninh gorngv ninh qiemx zuqc Tin-Hungh zorc nyei yiem haaix norm dorngx, mv zorc guaax nyei yiem zuqc haaix norm dorngx, baengc yiem zuqc haaix norm dorngx. Tov meih ganh sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz, maaih hanc zorc. Ziouv aac Ziouv, ndie-sai ninh mbuo haih tengx paaix, mv baac orv, ziangh orv se Tin-Hungh zeix yie mbuo daaih bun orv aengx ziangh nzuonx, bun yie mbuo mbungv aengx daux nzuonx, bun yie mbuo jaan aengx haih borqv nzuonx. Yie mbuo bangc meih, jouh meih, kaux meih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Laengz zingh mienh muoz yaac laengz zingh fin-saeng duqv mbenc duqv njaaux taux zinh nyaanh jauv longx haic. Hnangv daaih mienh duqv zieqv fuqv camv nyei, ziex dauh bungx waac daaih. Hnangv naaiv se laengz zingh ndau wuov, haaix dauh aengx fiev daaih fai? Porv Aa Naix Kaa oc, Aa Naix nyei die oc. Ti^laa^pong naaic benx Aa Naix nyei die, yie zungv hiuv oc. Ti^laa^pong naaic se benx Aa Naix nyei die, ih zanc naaiv paaix nyutc zeiv, hnangv naaiv se benx Aa Naix nyei die nor. Ok, tov Tin-Hungh tengx oc, Tin-Hungh tengx dengv mbuo aengx jangx jienv daux gaux. Hnangv nor se mbuo bye bye mienh muoz maah. Hnangv nor oc. Baengh orn nyei, daaih bieqc nor leiz-baaix zoix buangh jiex.